What up, what up, what up? Hoje What up? é freestyle. Literalmente. Hoje no quanto tempo no tenta prepara? Mais um dia. Hoje go nunca tem 3 horas, como aquele outro vez. Aquele outro vez, aqueles outro vez não, aqueles últimos vezes tudo não tem 3 horas. Para Nuno deve ser só para ser 3 horas. Yeah. Nah, sim, Só deve lê ser ali. Nuno. Nuno é nosso convidado de hoje. E que que é um convidado bom? Ele, ele que é pai de popcorn. Ele que bure 12 que é pai de popcorn. Talvez tio. Tio. Não, eu e os árvores junto é pai. Uh, Dia agora, que- popcorn dia tem que- muito pai. Dia que cresceu, Já não está woke. 10 e 10 que estão. Yeah, Nuno. então ele, ele era para estar sentado junto conosco desde de aquele primeiro episódio, mas pronto. Uh, estive, estive no episódio teste. Na teste, já. Estive na teste que é bem É lá música, de... Nós na meio de teste para morrer, yeah, nós primeiro, primeiro, primeiro teste era para ser live. Não. Ao vivo. Então, na meio de coisa hoje, mas não está grave, Alan também. Yeah, Não, eles mas- mandam mensagem só para mim. Eles, eles convidam, eles convidam. ah? Assim mesmo, assim mesmo. Começar por perto, é que só está a fazer nada, não tinha nada a fazer. As usual, desocupado. Yeah, então, basicamente, aquele, aquele, aquele é um. Bom, não tem que parar aquele basicamente, entendeu? Será demais. É normal. Aquele ia no episódio- Básico, é básico. Olha, Aquele ia no episódio que o Pablo moe, que as primeiras 5 minutos, não foi eu. Canto basicamente. Canto basicamente que ainda naquele um coisa lá. É normal, crioulo. Mas basicamente. Crioulo normalmente. Yeah, nós, não, mas yeah, nós não tem aquele, aquele coisa. E mim já fala basicamente que tipo, tipo. Tipo, Bom, quem que tá, quem que tá foi tipo já já não tá foi aquele. Bom, Da não. sua esse podcast. Não, normalmente, se for esta começa de uma maneira convencional, mas nós não vai taranca. Sim, e Tem que ir lá para uma hora de sentar, tá esperando alguma coisa. Tá ajudando mentalmente. Convidado. Que hoje nem nunca tinha nós. Nós e. Mas vai, finger foods. Não, pelo menos eles dão um copo de Naruto. Sou contente. Não, não copo, não. Tranquilo. Mas Yeah, isso a mesmo. ideia sempre foi trazer membros e, para quem aí que sabe, podcast não está falando de cultura pop, não traz convidados dentro de área, mas também não querer espaço a nós membros de comunidade popcorn desde início. E não, não estive lá naqueles primeiros dias, né? Então, quis convidar, primeiro fala, nu- nunca tem guião, não sempre fala freestyle. É freestyle, se não tá no início. Dangerous. Dangerous. Vamos É problema. Dangerous. Aquele é que é problema. Felizmente que ao vivo. Ainda bem que, yeah, exato, ainda bem que é gravação. Se calhar nunca é que sei. Mas, Só como aquela coisa cego. mas Eu- ideia, eu ideia, eu, é, uma coisa que no, no, no Arma fala no último episódio, na filme, que é uma das coisas que não quis trazer para esse podcast é aquele clima que não tinha antes, na Oreca, na tudo qual que não baba, aquele conversa, né? Tomar aqui não. Só falta alguns bebidas assim. Aquele tempo lá, nunca vai querer, porque. Mas enfim. Mas, Mas o assunto era aquele mesmo. Eta acabava sempre para cair na algo que não Sim, gosto é. comum que não tem. Álcool e cinema. Exatamente. cinema, exatamente música. Bom, o universo popcorn é, é bem ramifica, até que fica uma coisa, de, um popcorn universo mesmo. Mas Yeah. No início era popcorn, séries e filme, depois no hoje uma e, e depois diferencia com o anime, com, com, com animation, que se chama, tá? Yeah, acho que aquele animation pop foi a primeira ramificação. Sim. Depois vem games. Aquele outro dia busy foi, mas não esquece popcorn photography, mas não esquece popcorn music. Yeah, no, no yeah. documentário. Não, mas music nunca falei. Não esquece Popcorn Savage. Que é que é que tem nome popcorn. Ela nunca, nunca, nunca associa. Abafa o caso. Nunca associa. Ah, não, não, eu nunca vou, vou foi assim, ativo na, por exemplo, na animation. No início, bom, uma curiosidade, não, não, eu não digo alguém que põe um de anime. E na anime, se fã naqueles contemporâneo. Por exemplo, ele recomenda um Code Geass. É, Code Geass, yeah. Por acaso. Depois ele larga com animes. Não, anime para mim é, um, é uma relação. Amor, Me, não, é que é amor e ódio. É, é uma coisa. No curso no Brasil, um começa a. Tá, diante só, ah, Naruto, moda caneca, só tem. Por akazu, primeru anime ki N oia foi kel ki tudu algen oia, Dragon, Dragon Ball Z. Nton, ta pasaba férias ta ta bai pa videoklubi, ta konsumi kaseti atras di kaseti, kaseti, i férias di verão éra pratikamenti ta oia Dragon Ball. Dipôs N fla, nunka más N ka ta faze un kuza di kel-la. Kandu N bai pa kursu, kuzê ki staba? Éra i Naruto, staba. Bleach, no? Bleach tanbê, staba kuza One Piece. É kes 3 Big Three. I i kandu N pergunta gaju se podia pasa mi, el fla, ya, bu ta traze uns CDs. N fla, kuzê? Nau, bu ta traze uns DVDs. N fla, ma el kuza li kantu episódiu ki ten? El fla, yo, sa da. N fla, nau, ka ten, ka ten dia, yo. Nton el fla, yo, su ta kurti kuzas más kurtu. N fla, yo, N ka tene ténpu. I kagó na siênsia di konputason. N fla, N ka tene ténpu, N sta behind. Pamodi N txiga la, N txiga atrazadu déntu un simestri. Dja N staba ta catch up. N fla, yo, i N ka ta konsigi. El fla, yo, su ta, su ta kurti kuzas más kurtu, N ta, N ta rekumenda-u uns asi i más, más kuza. E foi Code Geass, N kurti, e Claymore tanbe. Dipôs N kumesa ta oia Darker Than Black, má N txiga konkluzon ma realmenti kuzê ki N gostaba éra di séri di di sinéma, nau di di animi. N odja uns ki ki é fixi, kel kuza é nerds gosta di animi, ma nha séna própi é séri, filmis i Kes bo di kes ki nu fla la kal ki odja? Ninhun. N sabia. Ami di kes antigu, mi bu pode fla i old i classic anime N sa ta odja gosi. Mi N ben N ben resentimenti, resentimenti nau, dipos a partir di pandemia ki N kumesa bu pode fla. N N kumesa odja tipu kes mas antigu Cowboy Bebop i resentimenti i kel di poxa di kel di robô lilás la. Lilás? Sim, ma po agora dja fika na ponta. Evangelho. Ki ta da grasa pamodi komunidadi ta kria tudu un tioria volta del etc. Kel dia kriador ben fla si, yo, ami N ka N ka faze, é ka é ka ninhun big brain stuff, yo, N fulha la, É moda Breaking Oki Bad. desgrasa. Ki tudu algen ta atxa Vince é un gênio. Fla, yo, si kalhar Vince ponta kel Fulha. kama. Ten munti kuza. Nau, ma el foi onestu di di fla si, yo, There's not, like, bu ka meste ben kria un tioria a volta disu. Ten kel final, prinsipalmenti en relason a kel final, é tipo, N fulha la pamodi kel final é ben abstratu. I mi é un, é un anime ki tipo, N ka sa ta intendeba tudu barudju a volta del. Kandu N ba odja-l, tipo, i dipôs é diferensa di jerason. Gosi bu sa bai bu sa odja un anime antigu ku animason antigu, etc. Bu ten ki tra Bu kel. ten ki tra, tipo, ami N bai ja ku nha menti abertu en relason a isu, ma N kaba pa intendi kual ki era paixon a volta disu. Sa, I más resenti go ki N oia kel i i Blood Lust di kel vanpiru. Blood. Po, Blood Lust é nomi di É di ka série, na. é é Vampire D, Vampire D Hunter. The Hunter, The sim. Hunter. El é klásiku. Fantástiku, man. Kela. Man, é si, bo dja n'oia prinsipalmenti en relason a a anime, Só, bo txeu é fla un ka. kuza, N kumesa Monster inda N ka termina. Txeu fla. Yeah, Monster, Monster mi dja N spera série sai. Eu sei mesa faze série. Nah, ka oja série nau. Monster é otu tanbe ki é Bu ka odja-l tanbe? tipo, bu dja N odja-l. Não, El N odja-l e, konpletu. e o pior, El é você big vê, brain stuff. Yeah, el não, el dja pô skese-l di, pô ta li ka N ta brega adora a anime. premissa, N fla, yo, N sen xinta pa N oja-l. Ma ken ki fla-u, ta bai? Yeah. Não, e es el sa, e es ténpu N sa Spadjadu na ten munti kuza ki N kumesa ki N ka ten stadu ta ta sigi mas i pur izénplu SAS komu N lé livru kel di gaju ki ta skrebe McIntyre ki skrebe Operation Mincemeat ô kuzê i nton el ta skrebe sobri spionaji nun ótika jornalístiku mas es kuza é fixi pamodi el ten kel narativa moda si fosi un novel. El ta panha tudu kes dadus ki é abertu i não sei ke i el ta konstrui un stória ka kel kuza dia tal kontese tal. El ta da-u un stória di dia ti ki txiga pamodi el ta ta panha kes dadus, diálugus, intrivista. Pur izénplu, el ta el ta intrivista gentis nton el ta kria kes diálugu ki kontese. É klaru ki é ka fiel pamodi memória di algen tanbe ka má el ta kria-u tipu un novel própi. Nton, dja N oia SAS season 1, season 2 N kumesa, sta la. E yeah, é kel kuza tanbe, bu ta ta bira más adultu, responsabilidadi é más txeu, bu ten família gósi. Yeah, exato. E. Nos lista ta ba ta aumenta kada vez más. Bucket list di algen na vida sa ba ta aumenta e ténpu. Gósi N ta odja un filmi na 3 dia. Tanbe. Yo, ami filmi, é kel-la ki é prubléma, ami inda N ka Pa txiga odja kel. filmi na un dia pa N bai sinéma. Ami, yeah, ami dja inda N ka txiga kel nível la, má dja kontise-m ku séri txeu. Pur izénplu, ami. Ken ki konxe-m sabe ma mi Breaking Bad N ta tene la di riba komu nha série favoritu. Ma mi Better Call Saul inda N ka N ka termina-l. Inda N ka termina-l no, ami N odja primeru season, N odja primeru, N odja primeru season no, N odja primeru 7 episódiu N ten 5 anu N ka toka nel. Dipôs N ben resentimenti di Better Call Saul, N ben resentimenti dja N dja N da 3 season, ma é pa N da 3 season si, pa N difini nha kabesa ma N sa ben odja-l. Ok, N ta poi kualker ora ki dja N sai, ma kel ora mortu ki N ka sa faze nada, N poi un episódiu odja. Aí Ma é ki sta ora o pa problema, ora mortu é kuandu go? Ya, bu é kela, bu ten bu é é tipu un po difini un prioridadi pa bu kabesa, ok, bu Ya, ten é munti separa otus kel tempu prioridadi, pa bo, ma ok, kes otu N ka ka kel-li sai. é nha tempu livri, dentu di nha tempu livri N ten ki kria un organizason pa nha tempu livri. Kela kela é un di kes maior Prublema ki algen tipo oji en dia ta ten komu adultu é pamodi bu ta bu ta fla si ok i tudu kel ki é responsabilidadi di adultu dja podu di ladu gosi é nha tenpu livri kuze ki N sta fazi ya dja N fika la un ora ta scroll Ya. Bu sta ntende bu ka Se ta difini kalhar aí é ki sta o problema. É kela ki un kuza ki nota N ka sa ta konsigiba propi foka Ya. pa N xinta pa N oia un filmi interu, un séri. Ya. YouTube 2x N fla yo, N ten ki 2x? para ku kel kuza li. Kela nunka N faze igual. Não, ma mi YouTube, por exemplo. Mi ta da ansiedadi si N faze kela, por exemplo. Dipende. Não, mi Si vídeo é di un ora e é un asuntu ki N ta dumina, ka sa fla-u pa N ba é un vídeo di entretenimentu. Sa fla-u, Yeah. por exemplo, sa ta konsumi un palestra. N fla, é un asuntu ki N konxe mais ou menos 2x, bai, un bes di un ora, meia ora. Pamodi N ka tene tenpu pa N xinta la. Ma dipôs N ben oia, Nha menti nen ka ta aprendi txeu ku vídiu. Ka ta? Bu ta obi, bu ta absorve, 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 absorve i dipôs. Nen, nen áudiu. N ben repara, pur izénplu, audiobook. Lé. A dias, N panha un livru ki N sa ta lé, ki dja N obiba el na audiobook. N obi-l na un, na un xis. Pô, N ka sa ta intendeba muita koza i non sei ke. N txiga na un kapítulu, N lé un kuza, N fla, Poxa, N intendeba konpletamenti o kontráriu. Ki é livru di Chuck, skrebe Fight Club, ki é un livru, Consider This, ki ta splikau, ki ta inxinau téknikas di skrita, konta stória, storytelling, ki ta pâpia sobri big voice, little voice. Ki ta fla pa uza más little voice, ki é kel senáriu, splika, diskreve, non sei ke. Big, big voice é kel kuza moda, pur izénplu, Bu sta na meiu di un Gosi li, nu sta li xintadu, sta kel senáriu ta diskreve. Nu sta ta grava un podcast, sta ta konversa. Di repenti, Buda tevi un kiston filozófika. Ta ben, ta entra na se kabésa, e ta kumesa ta. I e ta fla-u, Avoid Authority use little voice. Na minha cabeça, como kel kuza é big, quando nu sa ta obiba audiobook, N fika na cabeça ma authority Meio big. contrário. Yeah. Ah, vê. Yeah, kel é dangerous. Kel é dangerous. So, N bem repara, ma ora ki N xinta pa N lê, ma nha cérebro ten kel tempo di absorve i não sei ke. I un di kes kuza ki N para, i kulpa di kuza sta mutu paradu, N ka ten stadu ta konsumi mutu sinema i série kila. Bom, N disidi bai pa livru, N disidi kalma menti, N disidi, oji en dia, pur izénplu, YouTube, N pensa N ta N ta lenbra kantu link ki N ta mandaba pur dia di YouTube, uns 10 vídiu. Oji kantu ki N ta mandau? Un a kada 3 dia, pamodi N ka sa konsumi vídiu asi más. Sa ganha ténpu, dexa menti realmenti kalma, pamodi sinou é scroll, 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 não sei Doom kuantu. scroll. Ma bo, antis di di nu avansa, kel so so pa arma splika pesoal, gosi desdi ki nu risibi kel kumentáriu di algen as ves ka ta intende alguns termus, el fika-m senpri na back, Na kabesa. na back. Gosi li nu nu fla 2 x ku 1 x, pa ken ka intende velosidadi di video. Sim. Ki bo bu ta odja video. Sema YouTube ta permitinu tipo aumenta velosidadi di di video. Na verdadi, não, na verdadi é um variável, é 2x ekuason. Ma dos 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 kuza ki na kel poku tempu li dja nu nu ten ken fala di favoritus pa nu fazi un lista. Otu kuza nu i e ten faru, pur izemplu, ku lê livrus antis di torna big hits. Yeah. Kel é ma kel. Exemplo, bu, bu falaba mi di, di livru The Three Body Problem. Three Body Problems. E falaba mi antis di vira série. Yeah. E falaba mi di Shadow, Shadow and Bones. Yeah. Shadow and Bones. N ta lenbra di kel-la. Dipôs N e sai na Netflix. Nton e pa ben fla-nu what's the next big thing. It's by accident. Three Body Problem. Ami foi bom Nu, nu, nu falando del. Livro mais deprimente que é. Amazing, mas é deprimente. Pelo menos final. Sem spoiler, mano. Canhos bem longe. Cristiano, não, Não. sem spoiler. Não, aliás, Nem, nem livro que ela nem deprimente. caminho. Que ela nem caminho. Para quem que, que, que já olha Three Body Sim, Problem, ou quem que já sim. começa a olhar na Netflix, e gosta de certeza que é que quer. A mim, E uma coisa que Netflix fazer foi bem feito. Condensa. É que condensa. Bo bu lê tudo teus livros, bo Condensa repara o que personagens. acontece. E livro é, é ta fika também para frente e também para trás. Naqueles três livros. É uma história, assim, não sequência. É, tem uma sequência, mas, por exemplo, no livro 3 ainda tem história que acontece ainda antes da invasão, depois não sei o quê. Então, o que Netflix pega? Panha. Geral, hoje. Na, na season 1 nessa. Sim, ok. Mas você sabe meio essa lá de riba, e eles começam a tirar. E que qual é, qual é? Nada, é chuva que sabe. Desculpa. Tá, pô, você só foi pegar um livro que sempre me seu invasão alienígena, feitiça. You good, you good. Uh, mas aqui Netflix fazer, põe aquele, tudo aquele coisa que sabe assaltar, desorganizar, e cria um timeline próprio, de sequência. Yeah. Que ela é que sabem ser fixe, já sabe se até continua season 2 ou 3, mas está esperando, mas só termina. Teve- Teve muita polêmica na produção, sabe? É? Ah, não, a polêmica é canada. Eu vou. vou Com o gajo que está envolvido na direção, que parece morto. Parece- Yeah, na série. Parece- Yo, parece vou, enven- aquele, aquele envenenado. coisa, não, aquele coisa dá um polêmica da Envenenado, gajo. é? Alguém matado, envenenado. E Não vi. acho que e tem, e tem algo a ver com Direito. e, e alguém que resolve investir. Sim, Na- investidor, yeah. Aquele alguém que resolve investir na produção de Netflix. E para mais que essa tachaba, que quem é que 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 escolheram para para ser realizador no início? E- É que aqueles gajos de Game of Thrones. Não. Esse está lá. Não, esse está lá gosta. Esse está lá. Como uma coisa que acontece, que alguém que investe, que acredita no projeto, põe dinheiro. Que alguém que estava como diretor e, e, e tinha seu e poder de fazer seu coisa. Só que aquele alguém que investe, que sabe já seu coisa está acontece. E acaba por aumentar time e traz um cozinha de poder. Poder, criativo. E eu, aquele gajo, nunca nunca se lembra se te, é, é ele que tenta matar alguém, depois é ele que matar, ou something Eu não like that. sei. Yo, mas quando lê aquele coisa, eu falo, yo, porque ele só é mais fodido que Three Body Problem. É digno de livro. Não, se lê livro, tu é a história é digno de livro. Mas para não, eu falo, yo, porque ele é real, ó. Pensa algum fanfic de net, mas lê direito. Pensa que é fake news. Yo, não tá, não tá, mas não tá a jogar direito, não tá, não tá, não tá, Não, não tá tendo conexão. livro também é calor isso, sabe? Oh my God, eu faço credo. Mas Gajo e- chato, boy. Para quem, para quem aqui que, tem- que quer esperar e episódio, episódio mesmo, cenas. Já tem tudo em português. Já tem, não, só foi falou, tem livro, livro já está Tem livro, traduzido tem também. audiobook, a mim Não, ainda nunca tem uma vi versão audiobook, chinesa, nunca tem uma vi. versão chinesa de 60, Não. Ah, tem uma Não, versão eu- chinesa. Yeah, yeah, yeah. E, e é mais detalhista. né? Yeah. Esse Não, é próprio cópia de livro, chapado. É mesmo pace. Nice. É mesmo pace. Então, eu sei, eu já check lá, Three Body Yeah. Problems. E depois tinha Shadow, Shadow and Bones também, que, que brrr, Netflix a fazer Meu série. irmão que, que pergunta, é bem, é bem diferente, tinha ele falou, porque ele não falou ok. Ele falou, já, já não te levou aquele, aquele outro, sequência de um mês, botei ficar com ele. Então, começa a te ler, é fixe, pô, é fantasia e tal, não sei o quê, e, não sei, yeah, e, é um, e é um mundo criado, espetáculo, Sim, cheio sim, de, sim. de É pessoas grande. com habilidade, não sei o quê, e é muito mais fixe que Muitas série. raças Tinha diferentes. so much potential. Yeah. Me canto hoje a Season série. um, fim Que da- Season 1 não, o problema é que ele Que é primeiro gajo quarto de pistola, episódio yeah. foi fantástico, top, etc. Depois a coisa começa a bem ladeira abaixo, uma cascata. Escalabra. né? Jasper, Na season um já- Jasper, ei, yo, Jasper no livro é um coisa forte, sério. E gajo também, Cass. Cass no livro, sabe? A minha É que a já sei, metade. Ah, Série, série que eu fazer disso. Pô, série sendo aquela coisa de politicamente correto. Mas Cass no livro é praticamente. Não outra história tá sendo bem vilão. É kes personajen dúbiu, má si ku ka sabe, bu ka sabe pinpoint kuzê ki bu N gosta di kel gaju li, N ka gosta. El é tãu xeiu di flaws ki bu ta bu ta fika. Ami N ka sa lenbra kal ki foi últimu obra ki tranzison di livru pa filmi foi seamless, tipu ka tevi txeu. Yeah, i kel kel es inventa stória pa riba i tal, não Ki sei tipu kê. ki foi adaptason ben fetu? Algun mídia si, ah. Ma tipu ki flu ki ki ka tevi reklamason? Não, ki reklamason sempri ten, mas afo ki bu xinti ma ok. Nunka Nu sabe. da un izemplu di Three Body Problem. Ami N atxa tanbe, mi N ka lê livru, ma N atxa ma ma. Não, ma bo ki bo ki ta lê txeu senas ki bu munti kuza ki bu lê dja konverte. Tevi kel série di gaju di amo bo gosta kuza di Por spionaji. izemplu, un. Kel mos ki es ta kogita ben ser prósimu Batman, kel. Txeu un fixi ki un oia, ma ten so season 1 inda na Amazon Prime. The Agent. E poxa, ka kel ki Tom Cruise fazi filmis del é Jack Reacher. Jack Reacher. N ka lê, N ka lê Jack Reacher. Pensa ma bu lê. E nunka lê. N odja se audiobook go na audiobook. Ma tudu algen ta fla. Ki nunka interesan asi, pamodi komu. Ma un ki tevi un adaptason cool foi Terminal List. Ok, E ku Chris Pratt. Inda é so season 1 ki sai, dja ten spin-off, Zé, ki sa ben sai, season 2 sa ben sa kumesa gravason ou kuzê, ma e foi ben adaptadu. So ki kel kel livru la ka ta da pa adapta, e kuantidadi di violensia ki ten la. Tantu ki un gaju na na Joe Rogan fla, mo ki nhos konsigi? El fla, ah, nu ta skrebe kel kuza, 2 sena. di violensia. Un tu turbinadu ta txiga nu ta aprizenta el ta fla oh keli ka ta keli ka ta da pa poi na série. Ta txiga sa fla si nton keli Ma Terminal List spetaklu. Nton pessoal nhos ba txeka Terminal List. Ya, dan gosi ki bu ki bu fla di lenbra-m sena ki N lé dias li ma ma Tarantino ta rekuza odja Dune, kel Dune atual. Pamodi? Pamodi ma no ma ma pa el Dune é kel ki Lynch faze etc. Bo si Lynch dja renega kel filmi la pamodi es ka da-l Es ka da liberdadi di faze kuza mo ki e kria. Abo bu sta ta ben gaju na kumentariu fla si, Oh Tarantino, kes gentis la es e si. Deve ser bo ka ten pe sufisienti na filmi pa faze si. Agora, kel kumentariu tanbe di kantu Scarlett Johansson kria faze topless ki Michael Bay ka dexa-l, ki gaju kumenta, Pô, se era pa spludi bu ta dexa. Big robots make boom. Fladi he's back, fladi he's back pa Transformers. Tem um fala, tem um fala clássico ki nu ta goza sempre. E então Transformers kuza começa a sair review, um review ki mais nu curti go. Big robots make Make boom. boom. Kel ki fala clássico, né? Tempos óbvios di popcorn. Falar na popcorn nu tevi, nu tevi bons, bons, bons momentos la, kes ta saiba cada joias la dentro la. Sa si sabe ma kel fazi la, acho ki nu ta bebeba tantu ki inda ten mutu memória. Ka ta ripiti mas. Não, ma é kel, é kel ki N sa ta fala Buda, é acho ki Nem ka so jerason ou nos muda nos stilu di vida etc ma modi ki ki redi susial propi transforma i streaming ben pa toma konta di kel ki nos nu tinha por exemplu di bai pasa filmi ku kunpanheru etc kuazi tudu algen ta odja ses filmi na kaza é mesmu problematika ki sta kontisi ku mundu di videojogos oji en dia pamodi bu ka ta konsigi atxa un split screen game ou un jogu co-op ki bu ta djuga na kaza é poku pamodi gosi tudu kuza é online algen kre faze es kuza la na se kaza el so. Abo gosi nem djoga ka di bo? Yeah. Sim, é license. Pa mi, adias un jailbreak nha Kindle pa un akela. Kantu Amazon fla é license, N fla, pô, ku tudu livru ki N paga na kel merda, gosi É ka di bo mas? É ka di meu modi, é di meu sim. Só bu ka paga subscription. Bo ten un jogu ki inda N ka djuga-l ma ta papiadu super ben del pamo N ka ten Windows N ta uza Mac ki é Helldivers ki ten na Windows i kes otu plataforma kela fladu ma é un co-op spetaklu sas. Ya es foi mi fixi por akazu N odja txeu sobri el ami tanbe des Ki jogu ku sta djuga nes momentu? Yo, ami sinseramenti so na Switch ku móvel. Pamó N ka tene konputador ki ten kapasidadi. Dja dura ki N ka. Un bes tudu algen ta odjaba ki konxeba mi sabia ma tipo mi era tipo algen ki ta sta senpri ta djobe jogus high Priorities. Yeah. Oji en dia é é un di kes kuza pamó ki N gosta di Switch. Tudu algen, no abo Switch etc. Há dias li N kontra ku un amigu di meu e atxa-m la na la na meu super xintadu ta toma nha kafé N tinha nha Switch ligadu. Fla, yo, ave Maria, pô, nha sonhu, gosi li, ale-m la ku PlayStation 5 la na kaza, ma fla-m pa N djuga. N fla, ya, é un di kes razon ki N ten Switch, pamodi na kaza N pode bai, N txiga N pô-l na dock, N djuga na tilivizon, ma mutu difisilmenti sa ben ten ténpu pa kel-la. Óra ki N sai ku el N bai, non só pamodi mi é grandi fan di franchise sima Pokémon, ma tanbê pamodi é un konsóla ki ta permiti-m bai undi ki N bai. Djo testa Steam Deck? N ten gana ten el. Ten ki ten, é PC, PC ki ten ki ta. Yo, Steam Deck. N ten gana ten el, ma Switch 2 dja sai. N fla, yo, amazing. Yeah, yeah. E ta roda tudu kes kuza ultimu, se, nton, e portable. Bu pode liga-l na tilivizon komu. Kantu ki kusta? É 600? 500 e tal pa 600. Ta fika midjor ki ba monta. Yeah. Ta fika midjor ki ba monta um computador. Se so pa juga ta fika mutu midjor. Ami uniku kuza ki sta ki sta e komu obstakulu di ranjal é pamodi Switch 2 dja sai ka ten komu. Kela kaga pa piora. N podia fla ok N ta bende nha Switch 1 dipos. Não, mas nha Switch 1 é special edition. É kes. Nha irmon tanbe kre bende se Switch 1 ma. Ka ta da. N bende nha PlayStation 4 tempos li ku muita mágua ma. E ma e. Lembra ki N tinha nha jogos la tudu. Pamodi Dark Souls. Jogo ka bendeu. Sim, ma N sa ta fla kes ki sta na bu konta, bu ka ten nada na bu konta. N tene un jogo ki N da-l platinu. Kel é un di kes vantajen go di konta tanbe, di online. Ma es é un kuza go ki es ten ki djobe pamodi bo Nintendo, bo seba Switch 2 sta ta ben. Call of Duty. Credo. Call of Duty. Modern Call of Warfare. Duty. Bu djuga na bon tempu, ma gosi fika kes paradu. Tudu kes la é jogos gosi ki dja fika mo Fortnite, dja se transforma na. Djuga si konsistentimenti. N pode Pega un konsola si na kaza di ol, nen konsola N ka kunpra mas. Kar dizer, nu kunpra Xbox mi ku nha irmon, dipos e leba-l e leba-l pa pa Lisboa, fika mi tanbe fla, ah, N ka meste. Gosi ku mininu, ku fidju gosi ken sabi ta ta djuga, ta kumesa ta djuga un kuzinha mas. Bu ta baxa Call of Duty, kel novu Warzone. Sa tenta kunpra un jilera, Xbox. Spera novu generation sai, ken sabi kel novu li ta. Gosi ki generation? Bo 2026, 2027 sa entra na novu new generation. Inda kes jogu ka kumesa nen ta tra tudu kes PlayStation ka ten jogu prati. É kela ki sa fala. Abo PlayStation ka ten jogu. N sa ta ken sa fala na PlayStation 6. Sa sa ben sai. 2027. 5 ka consolida. 5 consolida, 5 ka mal algen konsigi kunpra. Developers ka konsigi nen un. Scalpers toma tudu, bu ten 2 anu pa algen konsigi kunpra regularmenti na loja pa bu bai pa atxa un PlayStation 5 pa kunpra. Sim, nu staba na. Nu sta falaba di jogus. Di, ya, si na di ki gosi ki bu sta ta atxa un jogu ki realmenti ta push No, bu fla falaba di testi ki sa fazeba. Sim, no, pessoas kumesa ta fazi testi di frames per second etc na consolas i na computador precisamente na kel mumentu la. Un bes, N ta lembra, lembra Crysis, Crysis ten más di 15 anu pa ser jogu, bu ta fazi, pô, jogu di 2010 ou 2012 ou kuzê. Ten kel meme, bu ta ben ku un jogu, não, un jogu não, bu ta ben ku un PC, ultimu setup, tunadu, kili kili. But does it run Crysis? Mas é ta roda Crysis. Kela ki era tipo, hoje em dia bu ka ta odja tantu di. É kela ki N sta fala, gentis kel tempu fazi Crysis ku kes kapasidadi ki tinha. Imajina hoje ku PlayStation 5 ka ten jogu man. Ka ten jogu. Mas irmon fla ka ten nen jogu konsola. Di chat GPT. E es fla ma es sa ta walk away di hardware propi. Sony dja dja admiti ma es ma es sa ta ma es sa ta walk away. Nton kuzê ki Sony oji en dia? No, e gosi é service yo. Gosi é service ki es ta ki es ta djobe. É kel ki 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 Xbox dja ten un tempu na el ki tipo kes rapaz brain dead ki ta sta sempre ta guerra di consola la. Es pode xatia ku mi ma yo ami kel guerra di consola N ka ta intendel. Pamodi? Eu N ka ta intende-l. Tipo, uns algen, mo, ten un grupu ki es ta sta konstantimenti ses vida, é Sim, pa tipo, guerra, traze, não, é, ah, oji, Abo é Xbox. Abo é Não, mais mi Xbox. gosta mais Xbox, Então, mas mi bu ta da um sim, PlayStation, ami ka ten kel Não problema sei, la. Ah, não sei, um rapaz, falar, ka ta toka na Mas, PlayStation. rapaz. bo ka pode ser tudu dos. Bu pode ser kuza ki bu kre, ma problema é ki. Nha xefi eu kustuma fla, kel kel géra li di kin ka ten dinheru. El fla, nos ki ten dinheru nu ta kunpra tudu, nu ta enjoy. Exatamente. Ma imajina, bo bu ta ben, bu ta txiga un dia na grupu, tipo, rapaz dja ben, ken ki é di Xbox dja ben ta fla, ah, jogu skluzivu di PlayStation gosi sa ta ben, sa dexa di ser skluzivu, ya, big win. Big win, ya, big win pa nos ki é gamers. Sim, pa tudu algen. Ya, ma ken ki é sonista ou ken ki é nintendista ou ken ki é. Brasileiro ki brasileiro ki spludi kel kuza li. Sonista? Pô, kel é sonista, nintendista, xboxista. Não, é caixista. Caixista, exatamente, exatamente, de Xbox. Você entende? Então kria um kuza ki gentis kumesa ta briga pa meu. Tipo, ta un sa rekuza juga kualker jogu di PlayStation pa bai di PlayStation. Yo, é pior ki Guerra Santa, pior ki lixo. Não, man, yo, internet sa fa Sa, un kuza ku sa ta flaba, por exemplo, di Microsoft, acho ki é Game Pass ki es ten, ka? Game Pass é fantástico. Yo, bu ta kumpra un tilivizon Samsung ultima gerason, ta instala Game Pass, ta pega u kontroli, juga. Game Pass é fantástico. Bu ka ten ki ten un Xbox pa juga. Pô, kampion prato. Ta kumpra un Samsung asin ki el pa ser, ya sta. Microsoft fla, foda-se ku kumpra kel merda, basta bu juga o paga Juga é. Dipôs go tipo bu ta ben go ku kel ah yeah ami mi é caixista yo odja li etc yo what the hell man. E txeu fla pon ki N gosta más di Xbox é ka ten nen a ver ku kualidadi, ergonomia di kumandu N gosta más. Kumandu senpri foi midjor pa mi tanbe ami senpri N gosta más. Pessoal, nhos dexa, nhos dexa na kumentáriu la nhos opinion aserka di guerra di konsole. Ami kumandu di PS nunka N gosta del, mo ke ta xinta na mo. E ka ta kuza. Ten un jogu so ki N ta prifiri kumandu di PlayStation, ma é más pamo hábitu. E ke ke Tekken. Kualker jogu di luta propi ta fikan stranhu na kumanda Xbox. Pamodi Edi Gordo. Ke Edi Gordo? Ami nunka foi di Edi. Nunka foi di Edi. Nah, e hoje tem. Nunka foi di Edi. Não, Edi Gordo é kes personagens ki foi Edi. Mas. Tem algum correio pa trás pa explica. Não, é tipo, kenha kenha ki tipo ta juga jogo, por exemplo, pa primeru vez, ou É o mesmo personagem ke mais ke noob, apelão que tem, algen que ke é só- noob. Aquela que tá É tipo, é kes jugador, hoje em dia tem munti jugador mutu más fácil ki ele. Ele ben no na último Tekken ele ben como DLC. Tipo, e, e continua Eddie Gordo, ma tipo, tem uns jogador que é tipo one button, yo, literalmente Não, quase. Ou, ma também tem uma grande diferença entre ser Noob, intermediário e pro. Hoje pro ka ta kompara. Bu ta odja e por exemplo performance di Pablo. Pablo por exemplo ta sta constantemente ta fazi stream di Tekken. Bu ta odja ma tipo ten un mi ki ta juga kontra el por exemplo man ten there there are levels. Sima es ta fla é é un kuza ki tipo bu ka podi kai. So bu kai djo perde jogo. Bu sa ntende? Nton Djo é kel video di un kel entre nos streamer ki é ki noob. ta un brasileiro ki ta sai di kabesa. Não, kel Ki ta sa ta fazi streams i ta entra pa juga Tekken. Amigo, deixa eu começar. Deixa eu jogar também. O jogo é seu. Foi você que comprou os dois, o meu e o seu. Que eu não posso jogar. Filha da p. Ó, por Que mostra buff ali. Deixa eu jogar. Yeah, vê só, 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 Yeah. naquele momento onde eu ia. Você pagou o meu e o seu. Claro, falando na Pablo, não tem que trazer um pós e. Yeah, pós Ivo. Peguei um, Estava lá, aí, vou fazer, Ah, sim. vou fazer um flash e episode. Flash de 50 minutos. É, E já. já saiu Ivo acaba. Eles Não, vão- acaba. Não, Ivo, Ivo é, é Acaba não. claro que pode. Depois vem que as outras. Houve um que acaba, não sei se acaba bom. Ah, Não, é E3, ou uma E3 que Yeah, acaba. oh, yeah. E3 que acaba. E3 que. Mas, é, Mas, pá, não se não é falava que era para entender, mas era para entender sim. Coisa que acontece é que E3 era aquela convenção onde que tudo e desenvolvedores e tudo e plataformas, jogos, consolas, etc. Também para apresentar lá. lá. Yo, vira-se que desenvolvedor cima Sony tá falando, ah, ninguém sabe E3, não sabe fazer não. Esse fazia isso. Nintendo tá vira tá fazer isso. Xbox tá vira tá fazer. Não tem nada mais E3 fazer. que, que tem razão de existir se, se que as maiores nomes Comic Con. Mas eu falei, não, me só fazia mesmo. CJ, CJ Con de nós também já tá fazendo nós. Isso eu gosto. Mas e, e, sim, E3, E3 era aquela convenção que tudo alguém está sentado, tá espera. Já, mas o Tudo esperava coisa, pô, live. era poxa. Lá que era novidade, mano. Acabou, nem tá Porque a mesmo. internet de nós é De nós. lenha, foi, ah, Dá- Não foi. Mano, Cara, ela- não foi feliz. Era Não foi feliz. Não foi feliz. Meninos de hoje em dia, esquece. Não, Esquece. Meninos de hoje em dia só shorts. Ka ta konsigi Social, regular. yo, ok, é un prublema go. Yo, lenbra-m di kel kel sena ki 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 bu poi na é é ka bo é bo ki traze, bo ki fla pa pa nu traze pa pa podcast. É djobe la. Es poi un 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 publikason pamodi Ah, di tempu di di tempu. Por exemplu, kel tempu entri ó ki un série sai, Lançamento di un série sai, essa essa hot, dipôs season 2 ta leba 6 anu pa sai. 5 Nton, anu, 4 anu, algen 3 anu. Nton, sa ta falaba di, ami N ta atxa ma bu ta ta lose interest, bu ta ta Yeah. perde interesi. Por exemplu, ami dja ten série ki dipôs N fika ta. Bu ka ta lé, ma ami N ten opinion diferenti. Ami, Não, por exemplu, bu ten un ten pontu la. ten un kuza, por exemplu, kel livru ki N fla nhos, Consider This, di Chuck. Logu na inísiu, el ta papia di un bookstore, di un un gaju ki da-l konsedju kandu el lansa Fight Club. Ki el fla, ningen ka ta parse-bu. Tevi un Un book sign ki e bai ki parse dos algen y kel gaju ba fla si, Kid, make sure ma bu ta lansa un livru pa anu, pamodi dipos di un anu, na sugundu anu o terseru anu, gentis ta para di entra na bookstore pa pergunta si bu tene algun kuza novu. Es ta skese di bo, es ta pega the new thing. É un prublema mesmu. Yeah. Yeah. Aí sta, por exemplo, ami, N ta fla ku la, ami Stranger Things, un hype, É sabe, boa. fixe kel-li, bam bam, mas dipôs minis ta ben, ô dja si, oi, dja, Kria. un ku prublema di faze filmi ku minis pikinoti. Es Yeah, ta, es ta es ta kria. kria, Es ta kria. Amém? Ma ale la, House of the Dragon, etc. Ma mi, nha, nha argumentu en relason a isu Era ki, tipo, N fla mesmu na grupu, TV dja dexa di ser fidju bastardu di sinema. Sinema, tanbe. TV oji en dia é blockbusters tras di blockbusters ta sai, ta faze más dinheru ki munti filmi na sinema. Nton bu ten big productions, bu ten big productions, bu ten big budgets, es ta leva tempu a faze. Bo, nos nu ta spera James Cameron faze Avatar ki resolve kuze ki resolve? Resolve filma 2, 3 ku 4 tudu riba di otu talvez pamodi kel problema li. Bo bu spera James Cameron po ami ami N ka oia kel ultimu li N ka oia nen ka pasam pa kabesa. Ok, ma pontu, Avatar tudu algen sabe ma ma e spludi pamodi ki, no, e spludi pamodi e traze traze un teknolojia novu pa sinema. I James Cameron e kela ki e ta faze. Bu sa ntende? El sempri, si bu repara ses filmi sempri e groundbreaking di algun forma. Bu sa ntende? Ma minha kiston en relason a kel tempu e pamodi kuze? Bo ora ki un vez bu tinha series ta saiba E série di 20, 22, 24 episódio. Era 24 episódio. Era semanal. Nen ka ta kredita ma nu pasa pa Ma nu isso. pasa pa isso. Imagina, Era ma- semanal. Nu ma ta ki speraba tudu semana pa nu odjaba série sai. Ainda sa sai. Sa, Ainda se, tem série kes ki sim. CBS dipôs sai pa Yeah, streaming ta fala, yeah. não, 24 episódios, não quero não. Modi, modi ki nu bai pa série 24 e depois, e depois outra coisa, um beijo se respeitava e época. E tinha Já- mid-season, né? É aquela que mid-season, você falou. Tinha tinha tudo que ela- mid-season, eh, ta daba 12 episódios. Depois, depois- depois mid-season, Yeah. 12, 24. Então, no, no, mas todo ano não tinha aquele série. Não, 24 horas. Mas budget também que era grande escusa. Não, Yeah. mas tudo que ele usa lá era para uma coisa. Era um, um conteúdo que era para televisão. Televisão tem horários para mudar conteúdo, Sim. tem tudo que ele usa. Intervalo, E bom gosta, streaming service não. Streaming service ele é que, ele é que, tele, ele é que TV. Aí ele se lá e põe coisa para boa. Enquanto que tem coisa. Aquela que foi Switch. Yeah, aquela que foi aquele Switch. Ah, É um business model que nem esses que entendem, não mostra as coisas. Bu bu repara, mas também de 8 episódios para 12 Já episódios. começa a Depois pôr também- semanal outra vez. Já começa a dividir, por exemplo, você lança 4, depois você lança mais 4, Aham. Disney Plus é bom nele. Ou então começa a vir essa poesia, não, série, é só 6 episódios, mas cada episódio 1 hora e 20 minutos, Uhum. filme ok. Você nem- Tá parecendo que ia lá. Depois, Não, mas é que é bom, depois também Netflix, Zack Snyder, Netflix. Cut, Snyder, cut. Snyder Não. Cut. Aquele, aquele, aquele coisa que fazia, que tinha nos partes. Não, e- Rebel Moon. Rebel Moon. Oh, Jesus fucking. Era três partes. Esse cara é Era, não, era. Zack Snyder tem que entender. Um bom Olha, documentário. ele ainda criou, já. A minha reclamação de, Mora de, Afonso Solano já falou no comentário. Você. Documentário. Mas é aquela coisa, pô, o Netflix, por exemplo, ele é que até importa se bem New, New Kid ou com New Kid. É essa constantemente lança New Kid. Yeah. É tudo satanás. Bom, por exemplo, Stranger Things. Não, tem- Stranger Things é filme autêntico. Ele tem uma qualidade que o põe põe no cinema Tem descansado. Ele leva um cauda teu tempo. longo. Só tu é? Não é? É meio que estratégia de cauda longo. Tabata põe. Yeah. Kada kenha ta oia kuzê ki apetese-l i má au mésmu ténpu bu ten atenson di tudu algen. Pamodi ami N pode atxa un séri lixu, má N ten sertéza ma ten un diabu xintadu na un sala kualker ta fla, Yow, kel kuza li é midjór kuza du mundu i el ta paga 11 dólar pa mês. Es sa ta retain everybody. Tene pa tudu algen. Ami, ami N ta atxa ma, pur izénplu, tudu bes ki un season ben kumesa, poi nton na lenbra. Ten recap? Ten un stratéjia agora. Ten recap. Ten un stratéjia di recap. Para alén di recap, ten un ifeitu tanbê na pesoas. Munti algen ta ba oja season 1 otu Ta ba bes. odja. Não, e ta traze Sa ta na kes ganha. otu. O grandi izénplu, nha filha sta li sin, nu sta, e sta ta oja Stranger Things pa primeru bes, djuntu ku mi. Sa ntende? Pe. N ka ta lenbra nen undi ki N fika na kel série. Ah, mi ka ta lenbra di personajen Mi ki, ta ki, ki ben na primeru season. N ka sta nen lenbra. Mi ta lenbra. Ma ke dja? Txeu fla. Ki ki faze konsertu? Ki ba kuzas ki fika Kel é, bo, kel é últimu, kel é últimu ki Nhos gaju fla ba, si ator sai, ba spludi. si sai un season dipôs di kel-la. Ma nen ka termina la. É kel ki Lucas ta kumesa ta juga basket. Lucas. Kel é Lucas, kel, kel escurinho. Kel escuro é. é. Es vai se se namora tudo mais. Não, nós esse cara. Sim. Esse cara. Ali é um nunca homem. mais acompanha. Não, mas ele é fixe. Upside down. Só sei. Agora, ele, você, o último season, cagou, tipo, não gosta mais que esta desenvolve o personagem. Já bem, Famoso, se tem emocionado. Man, gosta ele, pois é, Ed, que é nome que ele Aquele que gajo, toca guitarra. guitarra. Moço começa a tocar season 4. E começa, ma, tipo, na, na X, de vez em quando estou aí uns hits de, de uns alguém que tá pondo uns posts, tá chegando a explodir. Ele fala assim, ah, me, me, me começou a season 4 de, de Stranger Things, mas aquele personagem novo que já se põe, ele, credo, horrível. Eddie, primeiro episódio. Ah, ele falou, pô, gajo, tá bem. Ainda que coisa. Yo, Bully, tá du, tudo alguém na comentava assim, just wait. Literalmente, é um gajo que vem num season, consegue carrega a série, põe riba costa, leva, tanto de tal forma que é dado o papel de Johnny Storm nas Fantastic Four. Ele é aquele ator. Ah, essa é grande questão. Explode, explode pra Um vez em que é aquele coisa de insiste com o sério. Yeah. Sabe, já começa, tem que ir, tem que ir, tem que ir. Hoje em dia, só, tá cansando. Oh, ok, já, já, deixa bem. Livros, só. Livros, daí começa a ler, perde interesse. Um dia, se calhar, nunca mais. Olha, pô, me prende uma. Yo, larga coisas bem, porque tem que. Porque tem que ter closure na tua Então, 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 amigo, você falava dele um Você fica bocado. a perder um Você falava dele um bocado, Max. Max para mim nunca tu é sério, uma série, porque sei que hora está cancelado. Ele tem esse motivo, mano. Não, você falava, não, você falava. Sandman que o diga. E Neil Gaiman. Falando nesse episódio, Não, cada fala, série fala. que cancelaram que deixa. Poxa. Cada série que cancelaram que deixa nós mais. Parvo, mais, mais à toa. Ali no último Sandman. Sandman, Ali, não, não. mais recente, nunca te lembra de outro assim. Não, deixa de pega Mas pra eu- série, assim, mano. Tem um, tem um, tem um série foi que um você que- lembra o nome. Meio obscuro. assim. Cuidado. Não, ele é meio obscuro, eu acho que ninguém A não ser. É, Mas é um série que É que ele fica fala, ali, é um não, um guilty ele- pleasure de meu. Um alguém Que- não quarto só, talvez seja. Kyle. Kyle XY. Aham. Pô, que eu... Não, que é Ah, obscuro, mano. Kyle, o homem sem bico. Que ele não é que não. Nunca quero ser. Pô, Kyle é terceiro começo de chegar ali, Não, mas é cancelado. Pô, Kyle é cancelado. Eu tudo alguém, tipo, é Sabe aquele quando exato, começa- um menino, não, um puto, um puto não, essa grande Yo, mais ou menos. mas É, Kyle. começa com um Stranger Yeah. Things lá. Yeah. Não é exato, é ele. Não, quem- quem não Kyle nunca ainda não. Saiu a moça do conselho lixo. Mas eu Yeah, gostava, mas, né? Mas- não, nós era assim de uma cozinha É que, de é que ele fala, não, tenho certeza que tem alguém lá para ser punido. Sério? Tem alguém que tá consumindo lixo conscientemente. E é meu Deus, tá consumindo. Não tá cancelado para nada. Mas aquele formato, logo sempre aquele formato de, de aquele, aquele alguém que parece do nada. Yeah, Esse é um- é, é um um formato. vestuário, RTC era bom nadava, ele, um menino que vinha de espaço, ou coisa, mano. Tipo, que tá Alana. também, Alana. Olha lá. Eu sou Alana. que- Tinha um Era também. um- era um de- Gosto que. Era que- um sério, que- Tinha, tinha um também Ah, de um não tô puto que tá saindo Então, em coma, era né? fixe. Ah? De um gajo que tá, sabe, em coma, que bateu a cabeça, que todo episódio era um sonho de ser. Eu ou um... lembro. Ah, Eu Yeah. tive, tive, tive um, mas era um trip. Assim, era uma viagem. cara, não era corajoso, não. Não, Então já- nunca, não, nunca mas sério. tinha opção. Era que não... Primórdios, mas primórdios de série, não um de que kuza kumesa spludi. É ka streaming ki ki ben faze kel kuza la, é más internet en si. Internet, Prison Break, Heroes, Lost. La ki la ki TV kumesa spludi. Kanseladu ki N ka kurti Prison Break. Ma ki kanseladu ku ka kurti ô ki. Nau, é ki panha di surpresa. Pô, a partir di season 2 dja é ka mesmu kuza. É txeu ku Heroes, ku. A partir di. Strike, ku strike di. Heroes tanbe kai. Tudu kai. True Blood, mo. True Blood era fantástiku. True Blood Vira vira Foxuki. komédia. Foxuki. True Blood continua True tanbe. Blood Kuma HBO, HBO ka ta dexa kuza kai tão fácil. Yeah, ami True Blood ku Vampire Diaries N kumesa odja na mesmu époka, kantu N oja True Blood N fla, ki Vampire Diaries? N oja True Blood du tudu di mes, dipôs N ben pega na Vampire, Vampire Diaries éra nuvela na N pidi tinha True un Blood. amiga na universidadi. Ami sisti ku el No, el ta papia mi sempri di Vampire Diaries, el fla, pon ka ta oja True Blood. El fla, é di vampiro, N sei ke. Ah? Bu fla-l dja? N fla-l dja, el fla, nton pasa-m su ten. Ah, meu. N pasa, el, mos, kes vampiru feiu la, na se. Mas el tem ki ta brilha na sol. N ka fla nada. Ma el kontinua ta oia. Un bes la pa fin di simestri, el fla, Yo, mi N ka sa aguenta kes vampiru di Vampire Diaries. True Blood ki ten vampiru. True Blood, oh, True Blood trazedu un di kes maior character trans ki ki dja nu odja. Yeah, mos, Poxa, é é mori, kel ator mori, Lafayette. Poxa, mo, kela kela ki ben personagem ben skritu, pai. True Blood. Badass. Dja nu foi un gajo ta na odja. Abo, nu ta staba na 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 kakuto eh ke kel diabu ta labanta fla não sa bom tan el ta labanta piada tipo fla el tinha kel kuza Charlie di Sons of Anarchy Mi Sons N grava yo N grava yo É di kes kuza é di kes kuza Sim mo É di kes kuza ki di kes desvantajen di popcorn É minina ki ben ku lista di 10 morti mas kuza mi nka abri lista N ta abri na kumenta minina ta fla na mi morti di gaju la na N fla yo N ka soia mas N ka oia mas pa oji N ka odja N ka termina kel Txeu seri no. konta un bastidor N staba N staba xintadu na un bar ta ta ku un amigu ta konversa diabu li liga-m Pô, N ka soia sons mas N fla yo pô kuzê ki pasa No mos Bo N ka sta odja Just fucking up não sei ki Yo, uma revoltadu pa kuzê ki ba Es mata opi N fla Fuck, N tinha episódio pa N ba odja Poxa, yo, credo yo. Kel é pior amigo. N leba, N tinha episódio pa mais kel noite N leba uns 4 dia Triste, N fla si, não, continua pô, é bu série favorito Ami bo ki recomenda ami el ami. Kantu N fla-l kel-la, djuda mi Bom, mas Bizi ta fla-m é ka spoi. Bizi é kasa pai. Mas pior bu sta na móre, bom manera ki broda ta móre bro. Não, ma Kurt Sutter go, sabes, un kuza. E Game of Thrones tinha morti txeu, ma ta bai ti te Morti é spectável. Bu sabe, bu ka sabe ken ki sta morre, ma é. Bu ta bu ka ta pega personagem, ma é kel kuza di desenvolve personagem tão bem pa dipôs odja pa mata Tinha kel clichê na Game of Thrones, kapitu 8 ku 9 ia ser ma. Ma lumi ta pega. Ma Kurt na Sons of Anarchy tinha un arku di personagem ki ta trabe es di tudu kel jornada di eroi. Má, asi, un kuza partikular podia sérba personájen más ki bu ki bu ta odiaba. Pur izénplu, Opie bu ka ta odiaba. Opie éra kel gaju koitadu ki pasa mal própi na mon di club. Dipôs el ta aguentá tudu, Dipôs el ta el ta aguentá club na kósta. Ya. Ki el ta redeem, ki el ta kuza, ki el ta kumesa ta ride ku club, ki el ta bira badass otu bês. Txiga, Kurt fla, Yo, sta bo. That's it, that's it for you. Mas un série pa nhos ba oia. Ten otu Sons of personajen Anarchy. ki N ka sabe N fla nomi, ki era un un bastard. Abo ka sa ba oia el na mesmu, ma N ka sa fla nomi. Ken? Não, vou Ko falar, fla se nomi, alguém ko fla ba, nomi. ba, kre ba, ba Ma odja é un gosi. personajen Não, se kre, ma Yeah. alguém ki kre ba odja gosi, ki é un é personajen ki recomendado. bu ta odeia di 10 ku ta oia-l. Ti, ti, ma sério, ta Kel algen ki ta odja, eu ka sei. Não, não, dipôs, não, bu repara kaminhu ki Kurt faze-l, ki é sai di filho da puta, pa muda horário, não sei ke. bai ti ki e bira likeable. Kantu dja staba un gaju spetaklu, Kurt fla si, Gone! Nu ka skese, nu ka skese di bo no. I até saiba un meme ta fla si, di gaju di Game of Thrones, skritor ta fla, ah, mi gosta di mata. Ta fla si, Kurt Sutter go ta fla si, ah, you are cute. Un pikenu spoiler, ten un ten un episódiu ki es ta txoma un kes algen ki ta ben clean up guy, kes ta ben limpa algen. Sa kenha ki ki sa kenha ki Stephen King. Stephen King. Es fla yo. El ta bai, na fin ba, ta fla, undi korpu? El fla, undi korpu mai? Ó pa dja ku txoma. Un kuza di tipu. Dona ta fla-l si, Where's the body? Sim. El ta vira pa dona ku kel rostu di Stephen King, el ta fla si, What body? El ta fla, Pergunta idiota. Só un pikenu pauza li sin. Não, ka kela não. Não, só ta fla. Djera? Não, ainda ka. Só quase, só quase. É si, kel-li ki é spritu di di ki origina Popcorn, sa ta Kel-li ki era nos konversa ki nu ta tinha, é kel-li ki nu kre traze. No script. É ka un pop podcast konvensional, não. Ali nu ben, nu sta li. Sa ta Yeah. Disclaimer! Ya, pessoal, nu sta ta falaba di série ki ki na altura marka dinamika di grupu i ki era Sons of Anarchy, N lenbra ma ma ovi otus tanbe. Pur izemplu, ten série ki so so N fla gosta di se nomi, konversa ta kuza. Pur izemplu, un des é Californication. Kela, man, sinseramenti. Sasa, ami un kuza ki ki N fika ku el na kabesa kuma Californication é kel livru ki gaju skrebe dentu di. God Hate Us All. E existe, e é um livro espetáculo. É um livro espetáculo. Que, que escreveu é um gajo também, que é degenerado. Uma hora é Hank Moody. Ele tá joga poker. É um gajo que vive na gamble e não sei o quê, e ele tá escreve espetáculo. Ele tá escreve com aquele style de Hank Moody. Pá. It's amazing, amazing book. Teve um momento que, bro, ela era uma que ainda falou, bro. El ta viciou propi man. Yeah, E, kel e kel kuza E pa kuzê go? Pa kal ki é próximo merda ki el pasa na cabeça? E kel kuza di ser redator publisitáriu e ten kuza di skrita. Odja un personajen ki é skritor. He was amazing. Ma un skritor go putanheru di kel ki. E dipôs Bom, Hank Moody é um personagem, man. Yo, e el ta get away with everything. Yeah, kel ki. Kel vez acho ki séries pop tinha certos personagens. El, ok, era protagonista. Ma, por exemplo, Entourage Mais um tinha também. Mais um. Ari Gold. Assim, Yo, Ari, tem, yeah. tinha, tinha personagens ki literalmente tinha série riba kosa, man, man. Douchebag, yeah. Bo, kel gajo la era, tipo, N gostaba di mostra tanbe ki era agente di, di, di gajo, di protagonista. Olha, Ma, é que, não, Ari Gold ki era Era agente. Tinha kel Ari otu, Gold. kel kareka branku, mo ki se nomi? Bu sta fala na Californication? Nka ta lembra, nka ta lembra se nomi. Oh, careca di Californication. Yeah, kel, ma el é ki era. Não, careca ba, kel careca di Californication. Di Californication, Kel ki ok, ta, pô, dja kel ki djunta ta série. jerk off na. Yeah. Ele, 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 ele ka ta Dja djunta série, ma yeah. Charles Runkel. Charles Runkel, yeah, exatamente. Ele, ele foi. Não, mas man, sinceramente, kel, kel vez próprio tinha personagens, man. Nhos atxa ma hoje em dia ta fazer série si? Hoje, hoje em dia ka ta fazer série, ma ka. Não, tem se- kes, Na mundo kes de lá, na, kes lá hoje em dia difícil. É kel kuza ki N sa ta Mas flaba. ba odja Californication. Bu ten ki Yeah. da tal, por exemplo, moda gajo di Don Draper di, ma era na mesmu mesmu época, ma ora ku da tal, por exemplo, anos 60, ki moda ki série txoma? Di Don Draper, e un di nha série preferidu, N ka ta lenbra nomi. Kal? Kel. Kel di publisidadi, kel di publisitáriu. Di, pô, bo, bo fala nel tantu. E. Oh. Ah. N ka ta kridita ma N skesi nomi di kel série la, sas. É ka di Office, nau. Nah, é ka di Office, klaru Un ki kuza nau. si Man, ka? Mad Men. Mad Men. Di Madison Avenue. Yo, ora ku pol na anus 60, bu pode poi tudu misoginia ku kre. E trata, Bu ten ki poi, yeah. yeah, tipo, setting ten ki ser pa faze sentidu, ma man. Gangsta Big. Californication ka ta saba. Californication hoje em dia ka ta safaba ma nenhum kuzinha. É kel kuza ki N sa ta flaba algen ma si Shrek saiba na, na kel era li, es ta flaba ma era maior woke shit ki tinha na mundu. Ma literalmenti. Ma yo, bu bu txe, bu fala na woke, bu rapara ma. Não, mas Shrek é Bu ka era rapara tão ma un woke. bes. Ma Não, El tinha hã? woke Calma, txe la. setting, ma. Não, el era na munti kuza, el é ka era woke. É kel Yeah. kuza la ki N sa ta fla-u. Tipo, ma Ah, ki oji em dia oji ta es ta rotulaba el di Yeah. woke. Ma bu rapara, Sabe? pur izénplu, un bes, un bokadu bu fala na Lafayette, pur izénplu, un bes, sen kre puxa ajenda, pesoas sa ta faze kuzas trankuilu. No, you had a good story. Sim, É kel-la ki meste, é good story. Bu tem Lafayette, sendo mais um. Omar Little, maior gangsta ki parse na. Di kuza. Di The Wire. The Wire, The Wire. yeah. Era, se nem. Ma bu tinha até kuzas hoje. trankuilu. Nha personagem gay preferidu e mos e gajo ki faze Tom Hardy na Rock and Roller. Ah, Rock and Roll. Oh. É, é Handsome Bob. Yeah, Handsome Bob. Yeah. Ora ki nu bai pa sinema di rapaz ki acha n sabi Inglaterra, né? Rock and Roll e Snatch. Snatch e kel Barrel, ke ke sa furta e Lock, Stock, Lock, Barrel, Stock. ka sei ku yo, kel filme. Yo, juro. Guy Ritchie. Guy Ritchie. Guy Ritchie. Eu sei que sei que Madonna falei, mas esse tempo ele não fica doido, Ele falou, tipo, ele tem mesmo estilo que Tarantino quase. Que aquele que usa Aquele assim. pace, yo, ele tem que Não, esse mesmo Yeah. pace que ele usa de para frente e para trás, out of order, conta uma história fora de sequência. Mas ao mesmo tempo, não gosta. Tarantino para mim é espetáculo, mas Guy Ritchie está contando umas histórias que. Até compara. Aquele mais recente dele que faz Então, sucesso, assim. que sei ser. É, Gentleman. Gentleman. Não gosto não, série Mobland também. Man, Dini Yo, Cara, sério, essa é a minha ele- lista, man. Essa é a minha lista. man. Série, ele é awesome. Yo, Yeah. olha com ele, Pierce Brosnan, Tom Yeah, Hardy. hoje é muito Isso assim. Yo, eu pongo Não, só cara, vou vou falar, vou falar na Tom Hardy, só para cortar. Lembra, lembra aquela série também que tinha na cabeça, Tabu. É Tabu, cá? Aquele de Season 2, tá? Se, não se falar de cancelaram. Pô, aquela série lá precisa de um espetáculo, mano. Yeah. Espetáculo. Ele é tipo uma mistura de, mistura de ficção, ficção não, e mundo Ele tem um de série. supernatural, Yeah. com coisa de aquele tempo de tráfico de, de álcool na, na Inglaterra antiga, coisa de apostas, assim, assim. Uma coisa Não, que e era aquela coisa Porra, de coisa- América com Inglaterra, quando teve aquela independência, que ainda se era muito Ah, tabu. tabu, que Yeah, nunca mais Aquele saiu. passei um pouco e mostrei ele vou passar. Isso é, que essa coisa aí não tem coisa. Eu juro, mano. Eu, Miguel, eu Mas, esqueci, mas tipo, existe, mano. Yeah. Não, mas, só, só, Mas, você também não, é, é, é fazer, é fazer teaser na, na, na Insta com, com o ex. Aí, É, se é calhar, um- Game é of um Thrones baile, tá esperava, tá escrevendo livro. Yeah. Não tinha um final mais Melhor. digno. Zé. Depois só um banner lá, tudo aí, mas não é. Eu, sei dizer que. Você que tá irritando na Game of Thrones, qual foi aquele final? Quer dizer, Aquele final assim. Não, de... aquele season, Aquele, aquele coisa. Aquele pacing. Xoxo de. que foi aquela? Que foi aquela? Foi. Quer Moda que Night King, boy. Ah, Quem yeah. sabia você quer Yeah. Aquele é de facto. Não sei, não sei. Pô, moda, só. Aquele é de fraude, tudo ali. Um coisa, vou dar um plot twist. Yeah. Mas que, que sai dentro da regra de mundo. Para, chega grande. Ah, Vamos, é, vou criar um mundo que aquele coisa ali é indestrutível. Sim. Vou mostrar uma morte, ele tá levanta a morte e não sei o quê, mas nunca consegui ganhar para nada que tem. Não, ele tá morrendo, mas que assim. Sim, mas mundo que Assim. cria, ele é que podia morrer assim. Yeah. E o Buca ganha ele para morrer, o Buca que ganha ele. Laziness. A mim não acredita, mas. Na, na Ok, nossa- mas tá bem, o acabava com série. Na nossa geração, yeah. Não acredita, mas na nossa geração ainda essa, essa, do nada essa bem pull, tipo, consegue fazer o com o Sonic lá. Pensa, go back, pessoal, ok, yeah, não sei fazer direito lá. Ah, Dá Bom, difícil, ainda- mas não ainda- dá ainda- nem. ainda tem, tá- um- tem uma teoria, Ainda tá até a morrer. mas realmente que ela quer no final. Tem alguém que tá falando aquela. Uma teoria aquela. Uma gajo e Martin da against final. Só põe lá. Sou petista. Tipo um A/B test. Se aceitar. Você, você, mas ele é que tinha, ele é que tinha ideia. Ele que sabe Yeah. como, se tinha ideia, como que finalizava a história, já concluiu ele. O último livro foi, ele tem dois livros para sair, para finalizar a Entre história. vários tempos, como que são? Ah, já tem, já tem 10 anos. Não, mas 10 é pouco, mas. Ou mais. Pô, E não, não é meio o povo que tem ideia. entre Você, vários, ah, sabe- por que finalizar? Se, Está na se, 9. Se pega, anda se da povo casa. engole, ainda ainda termina assim, Média está na 9. Entre cada livro, se está 6, 10. Não, mas ele é atrasado dois livros, velho. Se aqueles livros já, se aqueles livros já têm título, já, já tem capa. Quer dizer, uma editora já, já greenlight e apagou. Dja pagou e un un avensa pa bus livrus. Un kuza ki xatia na Game of Thrones é pamodi pô-m ba lê livru, N lê tudu kel. Sim, bu ten un pack di 5, ya. Uma kuza grandi si, N lê tudu, dipôs na série, dipôs txiga na kel fazi ki série pasa livru, pessoal kumesa ta inventa, fla, yo, ka ten nada a ver, yo. Abo kuzê ki es faze ku ku kel, pamodi N sabe ma es leva kaminhu diferenti pa pa ses mai, ki N sabe ma ses mai volta era, ka tinha nada ki es podia Mai di faze ku kenha? se mai di Starks. E. Agora, na livru ta resusita. É kela ki N sta fla-u. Só ki ta fika tipu un figu. Bu sabe? É kela, kela ki N sta fla-u. Ma kela es ka faze na série. É mau Claro ki ki morre, não, morreu. é orçamento paga atriz. É kela, pô. Ma é kela ki N sta ta fla-u. É ba faze suits. Não, literalmente. Es ka tinha nada ki es podia faze ku ses mai ki podia djudaba na kel Por exemplo, filme. na livru ta ben, pamodi ten kel mosi di Dandere, não era? Ki ta, ki ta, ki ta faze kes feitisu ta resusita algen. Sim. El ki É resusita. kel kuza, só se é kuze ki fla ma Naruto. Kel kuza ki N fla, exatamenti, acho ki kuze ki xatia fãs é pamodi, un, bu sigi livru ti kuandu tinha material. I abo é storyteller, abo é showrunner, bu é kamador, bu sabe konta un stória, bu kria un mundu, bu kria, i mundu ten se regra. Tantu ki ten munti skritor ki ta fla ma es ta kumesa pa mundu primeru. Pamodi, a partir di mumentu ki bu kria mundu, Dja ta fika-u fásil fla kuzê ki personájen pode ô ka pode faze la déntu. Pamodi ta ta tra-u própi kel ínpitu di inventa mérda pa kel personájen, pô, kel régra di kel mundu ka ta permiti. Má bu, yo, bu da-m 5, 6 season di un kuza ki dja eu tinha stabelesidu tudu, tudu régra. Dipôs fla, eh, foda-se. Gosi kuzê? Dipôs es ben ku kel kuza, Não, é fantazia. Pode kuze, Não, pelo amor de Deus, mesmo na fantazia bu ten regra, pô. Exatamente. Bom, e bo razon pamodi ki série era ton adoradu era pamodi tudu kel regra era respetadu antis. Bu sa ntende? E dipôs ami, tipo, independentimenti mo ki bu ki bu finda-l, acho ki kaba pa pior é kel djunta tudu pô la, pamodi tudu kel kontiúdu la, Mariadu ô dretu, ta daba pa faze un dos season ô tres season dentu del. Es panha es kondensa-l di tal forma ki ningen ka ta konsigia nen sikrê inguli ô fase ah uns algen fla ah no fika Se fixi. pamodi ka? Pamodi es oferesedu Star Wars ki nes ka toma. Es wrap up kel kuza dipôs es fla foi un aprendizadu. N fla aprendizadu di ka se kantu milhon di dólar. Yo paga u bai pa skóla di sinema ta ser más baratu. Primeru bes ki N odja Game of Thrones, kel primeru sena na floresta, N fika ta pensa, é kuzê? É alien invasion? Alien ta ben tenpu medieval ta ben mata? Bu ka ta bu ka ta nel. Nton dipos ben i brother sapadu kabesa, N fla, nah, nu sta dentu idadi medieval. I dipos N intendi regra faxi. Pamodi mi N staba kel, yo, Starks E kel kuza, e ta kaba ku kel fantazia logu ma e ten un família ki é dretu, ki é kel prinsipal, ki sa ben toma konta di kilu tudu. Kaba, kaba. Mi la, la dja N txoma pa Merka i la na ki traze-m, la na Modesto, ki traze-m kes livru. N lê, N lê tudu tres, kes tres ki saíba na altura, ma kuatu sa ta ben saíba. N lê tudu tres, N fla, bon, N intende tudu sena, N fla, mi ku ta mata. Yo, falandu na korta kabesa. Shogun. I nun ka odja-l. Ami, ami, ami Tudu N odja-l. baxadu. Na, ka, ka, Ma, ka. N kre entraba na un rúbrika di sin pa nu flaba di un kuza ki nu ta faze. I nu sa ta lé livru. Txeu na popcorn. Amazing, yo. Txeu na popcorn, dipôs ki nu ta faze-l. Ki é kuzas fixi, famozu, di susésu, whatever, ki nu ka odja. Ah, Ok, ma kel nu ta guarda pa dipôs. Shogun, Shogun un é só season 1. Não, ele sempre fala alguma coisa Bom, pra se mim. Shogun, Season 1, Shogun, ele não gosta, não. Que ela Shogun, ganhou cara, spoiler. tem season 2, ou já dado, Não sei, sa- não, já não, dado não. green light, ka? Que ela ganhou spoiler pra mim, que ela com que eu com tudo calma de mundo. Não, espetáculo. Espetáculo e aquele kuza também. Kel, e, yo, só, txeu-m fla un kuza. Manera ki es kria kel Japon di kel era Edo, ku ten kel sidadi, não só, yo, vestimenta é fixe, ben fetu, sidadis, tudu kel kuza, yo, acho ki kes gaju podia papia purtuguês, N ka ta inporta, i ki na verdadi es ta papia purtuguês. Houve dos, houve controvérsia na kela, pamodi era ator purtuguês ta falaba inglês ou era ator normal? Não, i Blackthorne é holandês, el sabia papia purtuguês, poi ta navegaba ku purtuguês. Ma. Ami ga não é uma Kuza di Woman King, ki es poi un gajo ta fala português xuxante la. Bom. Mas Shogun. Essa foi Cabo Verde na, na Puerto Rico que foi. Não, não fala de Deus, né? Yeah, não fala naquele outro. Mas Shogun, bu ta entra dentro de Japão naquela época. Muito bem feito. Aquela que foi, eu foi coisa que Game of Thrones que eu consegui ser. E depois é que tem aquela cena de. aquele de com, com o Tom Cruise, cara, Last Samurai. Last Samurai. Um, um minha filme também que. É, é, hoje em Tipo, dia se tem não um tá falando- polêmica. é uma linha clássica, ah? Eu- Não, hoje em dia tem um Um tipo um mercado, uma samurai, tu fica uma. Não, é inglês, cara. É, Sim, mas Não, é um banco estrangeiro. Mas, mas samurai que são. Já bem. Ma, ma, tipo, Agora, mesmo gosta de. Eu- Aquela que acontece. Não tem dizendo, né? Mas aquele coisa, tipo, hoje em dia o Tati aquele coisa Nunca na foi tchau. alguém que nunca bebe entra barco e agora. Mas que quem quer. Mas que que é Olha o dura naquele brincadeira lá. Não, tem um coisa que pai fazer que fica fixe ou pai mostrar fazer simplesmente para tipo para brancos It's a cool identifica. story. yo. É- Yeah. Tipo, ah, não, para pa ir em cima, esse, esse fazer com, com. Tipo, esse fazer várias vezes com, com aqueles atores da anos 90 de filmes de ação. Hum. Meteu dentro de um Universo. universo Tipo, de, estranho, né? de asiático. Yeah, ele bem Matt vira. Damon vai fazer o Wall, The Great Wall. Olha no cinema. Olha no cinema. É com o Pedro Pascal. Aquele tempo que esse que tinha hoje, né? Brother, Brother. Essa é coitada, essa sofre de ansiedade, não deixa. Não, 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 não fala seriamente daquele assunto ali. E, e Vai, Pedro sim. Pascal só sofre um witch hunt. Literalmente. Vai, Para aquele, vai. a minha satagem mesmo sofre um witch Bate hunt. naquele que é É escrito. que é normal. É que aquele que fazia Gina Carano. Mas ele que fazia Gina Carano? Ele é um desses. Não, ele, a ele, a ele. Supostamente bugava do season boco Gina. Ou seja, bu conche que ele alguém no mínimo para você saber melhor que aquele que está falando na internet. E um beijo bu fla. É que Ok. defende. Ah, ok, mas é que defende. Não, que essa fla que defende. Fica em silêncio um com os outros. Eu falei, oh, essa tá bem para pescoço e tudo. Eu falei, Gina, desculpando, não sabemos falar na área, para morrer, gente li, eu sei como que está. Outra coisa, é um beijo buscou de ficar calado, pelo menos, que já é um covardia, mas escolhe, não entendeu? Bubai para a própria mãe de Gina. Yeah, that's, Yeah. that's not. Eu entendeu? Yeah, É yeah. que, é que foi omissão, omissão também entende que aquele tempo, sabe, cancelamento estava para para quem é que quisesse e para quem que quisesse. Para tudo e para nada. Mas acusa só tá rollback. Não seja nenhuma acusação. Não, deixa eu rollback. ver. Mas, Deixa eu ver olho e olho de mim. O pessoal exagera na perseguição, na cena assim. Deixa eu ver o que tá busca de boa. Yeah. Às vezes eu estou buscando de bom. Yeah. E Gina, acho que Mas menina, ele devia medir a temperatura. menina de coisa É que, é que eu fazia Não, nada é. malhado, mas ele devia medir a temperatura. não, quando principalmente fazia no momento que. que, que, que E já estava avisado como é que tinha ser na Cebaio. yeah. Ele tinha bebop, não sei dizer para are my pronouns. então ele já estava. Já sabe hoje. Ainda bem que não passa. Mas, Mulher passa. eu sou hoje, eu sou eu me me ganho, me ganho caso. Yeah. Me ganho Caso caso e que tinha que quem ganhar se caso. e quem se pede desculpa, aquele é claro, aquele desculpa que se pede, mas estava na na acordo para Não é. pedir desculpa Falar- publicamente. falar- Agora, Falar na desculpa, bate Ah, uma. Você sabe dizer que era esse despedimento? Tweet? sim, um hoje não é coisa que dá. É uma coisa completamente estúpido. Não, o mundo que ele tem é um estúpido próprio. Ô, Mário, coisa que. Quem sabe, só tá comparo e quem que que vacina. Não, simplesmente, sabe, alguém se denuncia vizinho e não sei o que, fala, pessoal, nós lembra, mas quando que ele acontece, me caçaram que vem buscar. A primeira foi vizinhos que começa a te denunciar companheiro. Então é assim que tá começa. Não, mas mídia, mídia capo ilumina aquele coisa lá para morrer. Esse que põe uma, tipo, me faz comparação, me compara aquele com o holoca- com o holocausto, etc. Eu, a mim, que não é um assunto Não, que a tá a hora que anda naquele sueiro não estou com o assunto. Yeah. Não, literalmente. Yeah. Mas, não, independentemente O mundo- disso. O mundo que ele está atrás, o mundo está esquisito. Mas é- Mas Gina ganha. Agora, a única coisa que ainda te acredita é aquela coisa que se fala. Ah, minha Desculpa. Não, esse, A minha essa pedir fala- desculpa, esse pedi. Despedir pô, é péssimo, a gente fala, ok, tá concordo. Mas esse, esse fla me, me está preparado para job oportunidades de trabalhar com ele. Que ele ainda te acredita. E me sabe por outra vez na série. Bate uma mostra. Não, aquele- O Johnny Depp tá volta. Johnny Depp. não. Sá si ningen ka ta volta di kes kuza la, Pa sá. Disney. No, Johnny Depp pa Disney N ta atxa difísil. El pode trabadja ku otu kuza. Mas pa Disney ka ta. Não, ningen ka ta volta. El fla ma el ka ta volta. El fla ma el ka ta volta antis. Disney é mutu difísil. I Gina, tipo, só, só se ele, só se Disney pode ben ki N ta atxa mutu Não, só se difísil mesmo. Gina ka ten vergonha, Johnny Depp ka ten vergonha. Vai atxa ma Major ta volta. Mos staba na. El, el go N ka Major é sabe. ka kondenadu pa. Ka kondenadu. A el, a el acho que El era. Não, acho que txiga di entra em acordo, es, es Es txiga em acordo també. Ah, bem ma ki. Es txiga em acordo, ma tipo, kel kuza claramente tudo kel, tudo kel kuza es odja ma era desculpa o seu, ma Marvel, Disney Marvel ka ta, teve ki es ka ta refaze importa. kel planu di 10 anu Di, agora. yeah. Yeah, Kang Pamo, ki pamo era el. Big Bad. Dipôs ben ku diskursu, no, ma Kang nunka Não. ki era pa ser kel, ah, Kang Ma Marvel, sempre era pa Marvel, ser. Marvel gosta di maior Não, desculpa. Oi. bo, bo, bu ten, bu canon, Disney sta num kuza, ki bu ten um canon, ki é livrus e más livrus, di stória kontadu, é dékadas e más dékadas, pô ben, pô ben fla, não, gosi. Maior desculpa ki Marvel tene gosi é universo paralelo. Bu pode faze kualker jetu faze, universo paralelo. Não, Não, e, não, e universo Disney paralelo. fla ma a É, partir do momento é kuza ki es faze multiverso, gosi ki é multiverso. canon. Ma É multi, multiverso. multiverso sa ta ben kaba. Gosi dja. Essa, Não, essa é- ta ben reboot. Mi N fla, Marvel soluson é reboot. Não, mas sem fazer reboot. Ma, Como bo Deadpool, atores já vai. Yeah. Deadpool salva Marvel, es ka toma oportunidadi. Es ka, es ka, es ka, es ka, Esse, essa perde uma grande oportunidade de adapta aquele, Kel- kel aquele linha de Deadpool tempo que, que- aquele linha de tempo que Deadpool tá mata tudo alguém. Exatamente. É, é, aquela que aquela que era reboot Marvel perfeito para para mim. cá, nesse início. Mas e reboot perfeito. Novos, novos contratos, novos Sima atores. sempre es reinicia o mundo ku kel guerra dos mundos ou kuze ou Yeah. É aquela que eles querem fazer agora. Ma, é, ma min ta atxa, tipo, inda nu ten ki spera un kuzinha, pamodi ku, ku kel novu saga li, es sa ta ben, es sa meti Doctor Doom, es sa meti X-Men, dipôs ki ta ben reboot. Você é um Fantastic Four. Não, Fantastic Four dja ben, Só el, pa permiti, né? não, pa es me, não, el, el é ki ta kumesa, kel próximo, kel, já próximo anu sa sai. Não, ainda que já sei, sai na ainda, cinema. ainda, já sei na street. Sai- Já sei na sai na cinema, sucupira. esse Nunca tinha vontade. A mim, É, sei. a mim tem. A mim quem que é é documentário de vida de Sol depois que larga a advocacia. Nobody does. Ah, não vou. Ah! Vai, chega, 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 chega. Pô, degano, degano hoje ele E quando que tu sai? Essa na, essa para cinema que acho que naquele mês ali. Olha. Yeah, mas acho que essa não. Eu Nobody foi um grande surpresa. Ele Foi não um gosta filme jogou, que mas foi- não é, não é, não Foi um é. grande surpresa. Buco é primeiro? Não. Não, yo. É que esses aqui É um John Wick on steroids. É com steroids, mas. Tem, tem, tem bailarina, tem ninguém liga. assim. Bailarina, bailarina, tipo, tudo eles John Wick. falam bem, eles falam bem dele, mas é, é, É acho que caçafa. é caçafa na, na bilheteira. Mas fala, tipo, tanto público como crítico. Qual que é a premissa aí no baile? Oh, Nobody É que sim. é, é, é literalmente um gajo que tá vivendo uma vida normal, que até dá nada para ele. E cima John Wick, que mataram o cachorro, ele foi um pulseira de, de ser filha, que, que disse que ba, ba recupera, foi um note de. Mas é tata e fixe, que você começa a toia aquele gajo. E que quem é que você pensa para morrer, mas a pista está também, por exemplo, alguém tá fala com ele, a hora que está nessa empresa, tá trabalho. Ele tá falando, ah, e eles assaltou e não sei o que, eu tô falando, quem é aquele voz lá? Depois, a hora que também num call, alguém tu essa tatuagem, tu aceita, tanca a porta, tchau, dulces. I don't, I don't want the smoke. É filme, cá? É filme, yeah. Vai chegar. Yo, e literalmente é uma. É uma hora John Wick, Yeah. mas acho que história é mais sólido. Em termos de coisa que. É que tem aquele coisa fascinante, por exemplo, de um hotel. Com aquelas moedas, com aquele mundo assim que o povo. Yeah, yeah. Mas tem um coisa mais, mais grounded. Mais grounded, mais real, yeah, yeah. Pessoal, falando na, na caô, já vai ser bom tirar um introduzir aquele rubrica aqui em Safrão. Christian, vou você que você que é grande, que, que nunca gosta. Grande, famoso, fez sucesso, tudo em A mim, moda. é, a mim sim, a minha A lista última, é grande. última lista é rede grande, mas ultimamente interessante tá narrow, A mim- a que mim lista são- pode, é um é tio coisa antigo, mas aqui também logo na cabeça, se Citizen Kane. Não, cabeça vai lá atrás. Não, você vinha falar aquilo. Aquela é Cabeça vai lá atrás, ok, pô, mas recente, igual. Recente. Sons of Anarchy bu ka odja. Não, Sons of Anarchy N odja. Ma el é nixadu tanbe, nixadu. Yeah. E dipôs é, bo, nu sa fla di kuzê? Nu sa Big papia di un name, kuza ki un kuza é grandi. konsensu, Filmi, né? série, E kes, anime. kes últimu série, por exemplo, di Bleach, nunka N odja Bleach. Exemplo, Bleach é uma, uma One Piece. One Piece também, vou ter dois. Dos, dos, dos di Big Three. Ah, mas un segredu, kel, di kel Big Three, i tirandu Dragon Ball, Big Three resenti, Naruto N odja-l na pandemia. Ma N korta tudu fila. Nse, nsa, desdi ki ora ta brinka ku kel kuza Naruto, nunka N oe Naruto, ba. Nunka oe Naruto. Nah, Naruto, Naruto é Dragon Ball di, di atualidadi, di, di kel jerason. Sta grava di noe. É Dragon Ball di kel jerason, es pode grava. Es avizan sobri pace, N fla, ah, nah. Salta filler bu ta odja-l diskonta. Nah, mi N ta, mi N oe ku filler ku tudu. Nah, mi N ka ten tempu yo. Mi se pa N oe ku filler N ta oe One Piece. Ki fladu world building é mutu midjor. Nton, nton é kela ki N sa fla. É ka ta é, é ka ta é. Série, por exemplo. Ami un série ki sta na moda ki tudu algen ta odja kel tempu. Não, vou ganhar nada de. Fringe. Oh, Fringe é espetáculo. Fringe é fixe, mano. Louco. Fringe nunca morre. Fringe é From di, di kel tempu. Por exemplo, From, sempre gosto. From mi não gosto. Fringe é aquele que, sabe, é, é bem feito, yo, é bem feito. Really nice. Really, Bem really feito. nice. E que as teorias científicas, tudo tá, tá lá, é espetáculo. Yeah. Um que tem um, por exemplo, que vem para a cabeça lá, se mi Harry Potter que é último com nenhum. Filme, mas vou ler livro. Não, livro não é que todos primeiro, mas que febre. Mas Mas bom que é o último filme Harry Potter que usa vira tchau que sei. Não sei Acho, acho que lê dois livros de Harry Aí Potter. que se E unifica. logo Ah, mi de... lê tudo, um é tudo filme. A mim livro Tchau, é que é Azkaban. Um que... Azkaban é fantástico, filme. Filme, acho que, acho que filme para que as Aí melhores lembra só, Prisioneiro de Azkaban. lembra só Sim. o único Harry Potter que não lembra aqui. Ok, a mim, por exemplo, Que não foi que nada que um aqui de filme. Dan Brown. Bucó é filme nenhum. A mim não é só. Que é que tá curtindo bro? E Dan Brown e Não, Paulo mentira. Coelho, que tá curtindo Ele é- Que as, e, É. Ferry. Lê, lê Anjos e Demônios. Bom livro. Naquele... Yeah! A mim Tem, é que tem, eu sou tem. assim. Depois e lê Fortaleza Digital. Bom Não sei. livro. Não sei, realmente que Espetáculo. você escreve. É, não, não, não. Eu tô curtindo Dan Brown, eu tô curtindo Paulo A Coelho. mim lê, lê, lê Código da Vinci com Paulo Coelho é com como é Anjos e Demônios. plagiador, só. Você você pode ter. Mas essa história é interessante. Mas, por exemplo, a mim. Até antes lê um de Paulo Coelho. Mulher! É bom, tô, bom, que, que, É, convenceu. Nuno, que, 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 que tinha alguém Não, que foi tem. curiosidade, não foi eu. Que, Beleza. que coisa que não se O discutiu off arqueiro, camera. assim, coisa... Eu, que coisa que não se discutiu off camera, de tipo, o pode que gosta de um coisa, ou pode que concorda com coisa, ou pode ter uma opinião diferente. Mas não Mas sabe que quer dizer, como é. o que tá consome, para o entende, para o sabe, para o discute, ou whatever. É uma hora Seneca fala, I will, I will not feel ashamed of quoting a bad author if the, the quote is, is good. É. Eu não Então, e pode ser bad, é, é, mas, yeah, quote pode... Eu, por exemplo, site, não. falando na coisa, agora tem muita gente no grupo de. por exemplo, Peck. Peck que é o Senhor dos Anéis, que tá cobra pra. Entendeu? Ele é grave, ó. Pé que eu ia soltar, ó. Mas o que você fazendo no grupo? Mas tem muito... tem muito Ah, alguém que não é, por exemplo, não é Hobbits nenhum. Olha, aquela, aquela Hobbit. É? Yo, Hobbit é, é faz, primeiro Hobbit, fazer uma coisa que enchente na primeiro Dune. É um trailer. Filme, um, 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 tudo dois, um, um trailer de 2 horas e tal. Yeah. Literalmente, me canto que Mas ele você é uma Hobbit, é uma coisa assim, cara. Quem acha estranho? Pô, Senhor Livro dos Hobbit é Anéis, curto. Ontologia. É? Sim, é que Senhor dos Anéis, ele é um Ah, calha livro massa, Hobbit, livrão. yeah. Só tem, e, Então, livro Hobbit tem um faz sentido, pô. Tem Não, aquele é conteúdo milk. que põe na, na, na trans... Que era Peter Jackson, Agora, Milk. Arranha um livrinho, assim, pra fazer uma trilogia. Trilogia, Eu falo, pô, pelo amor de Deus. Mas aquela que só foi, yo, me sai dentro do cinema, smog, sei, ah, cobra vai fumar. Cara. Letra, eu falei, what? Depois é aquele tempo, você saiu tudo dezembro. Yeah, ela na dezembro. Eu falei assim, eu, eu mudo raiva, mas mina duna Eu sou ka na feliz raiva, Natal. go. Na duna, mina duna, ngama xintil. E Ngama não foi a xintil, parte pô. 2, eu. Porque Não foi. Um hoje há pouco o tempo. Pedro Sérgio, Yo. ele fim foi assim. Yo, Já, nunca consegui ir para o cinema. Como, claro... Txeu di sound design. Nton N ka sta ben konsigi. Nton tene la un som di N ta poi mo skutador sima mas karu. Amazing, N ta kunpra mo skutador di 100 pontu. Ami N sai kel otu dia, kel otu dia N bai jináziu ku soundtrack na obi. Kre! Joel i Sinner. Sinners. Sinner. Sinners. Kanpion. Yo, ami N atxa-l di kes midjor filmi ki N oia es anu i ki N oia ultimus anus. Mesmu odjandu el na sinema I ku N atxa-l prublema na. spetaklu kel subverson di stória. Poxa, man! Pamodi mo ki gaju txoma Robertson, ka? I, no, i un lenda merkanu di un gaju ki ta toka blues. Acho ki e txoma Robertson. Ki ta fladu ma e bindi alma pa diabu pa e konsê. Nton, i i stória é kela. Ma nton si nes go faze diferenti. No. Gaju e ten puder pamo se múzika el é ton bon el e ka ta ben e ta subverti i e ta vense diabu. Nton fika kel. No, Sinners é um Quem que odja el vai sim. Filmaço, man. A sério, mi, e, a sério, mi dentro do cinema, N fla, poxa, mon, N ka ta acredita ma filme li N sa odja-l escuro, assim, N sa, É N que sa sempre absorve-l. Cine praia sa ku problema. Sa ku problema, yeah. E aí, gajo di. Sim, nu conhece Space Odyssey, mi também conhece. Miguel tem que Esta, esta flor é meio, meio groundbreaking. Aliás, quase nunca. Acho que nada de Stanley Kubrick N conhece. Da um filme, por exemplo, Laranja Mecânica. N conhece. Odjaba el, ma meste torna odjal pa quando um odjaba el. Orange Clockwork. Yeah, yeah, The Orange Clockwork. E tem um filme de uns pomba também que ta fica ta ta atacaba alguém, aquele? Aquele é de Hitchcock, Yeah, aquele é Hitchcock. Yeah, Hitchcock, yeah. Ma mi nka ta lembra di ter odjadu nada di Stanley. Apesar di fladu ma el ki realiza Moonland. Moonland. Eu quero ver Yeah, e, Moonland. po- e Ah, Moonland. Moonland. Eu não sei lá naquele outro lugar. Mas eu Ai, ai. Não esqueci, mano. Não, nu sa ta falaba di di e Weapon. Ah, sim. El é, fladu mi, quer dizer, un grupu di alunus. Ya, un sala ta, tudu, Dezaparese. tudu alunu di kel sala, di kel un profesora ta E dezaparese. ten, e tene nice scoring. E minina ki Ya, ben na. e, é kel ki N sa ta foi realizador di Minina di- Barbarian. Ok, ta spil. Pamodi ki minina, kel série, kel, kel série. Dja sai essa pa cinema, só cinema. Minina di Ozark, kel ki ta koba txeu, kel. Ozark N ka oia tanbe. É Ozark, Ala é otu. excelente. Kel minina, kel Es ta fala doida. ben di, di Kel Ozark. ten vozinho, kel doida. E minina, bom, eu esqueci o Kel nome. ki ta ben pol ta jeri kazinu, ki ta sai. Yeah, que, que tem aquele sotaque de Sotaque, South. yeah. Ele, ele ganha, ele ganha um boost, ben pol. Ah, Mas ele também já dava bom, bons indícios na American, The American. The American. Cristiano, lembra, lembra, ah? Ozark, eu gosto. Ozark N ka oia e kel otu tanbe, um é, um é menos 12 episódio há dias li pamodi es pol na Netflix. Kel e série di Gallagher. Shameless. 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 Nunca é Shameless. Essa série, professor, Yeah, nunca é sei, Shameless. sei. Nunca é. Nunca é. Como eles põem igual professor. Essa essa na Netflix, há dias li. Do nada, não chega na Play. Mas É tchau, que ué. a nada. Shameless. Mas mim tá sufre. Não coisa que cada próxima tá sufre, que é vergonha ali. Tem coisas que não é. Tá no- tá no- Tem como vergonha ali. Yeah, yeah, yeah. Yo, ele, yo. Para mim é um motivo Yo, que ele- nunca ele- é The Ele é Office. mistura de filme. Californication. Yeah. Hã? Nunca Ele também é outro que não começa. The Office, não começa. Nunca- nunca é. Então leva muito tempo pôr um season de The Office. Uma hora que você sente vergonha. Yo, Shameless é mistura de Californication, Nick Yeah, Fury. ele que ele que é género lá. Boi gosta muito, boi Mas nós que- não, minha não gostava alguma cozinha de. E eu tirei aquele episódio de The Office que tava, que o gajo tava fazendo, que Michael tava fazendo aquele beat de Chris Rock sobre Black people versus nigga. Goia. Aí fica os primeiros sete episódios, creio que eu É, é nesses anúncios. Que tá, que tudo, é tá achando aquela coisa engraçada, mas só. É, é um beat que que gajo fica sempre, que Chris Rock toda hora fica depois mal de niggas, niggas. Michael tá achando que fazer, né? Para um homem um beat engraçado. Tá chamando. Acho que The Office próprio, ele é um tipo de humor próprio que tá pô. Em cima que é uma coisa que é real que pode acontecer. Em cima aquele menina que flama ele, eles eles resolvem fazer menino um, um surpresa de aniversário. Menina foi, foi como é que você quer para não fazer o bolo? Etc. Ele falou, não, mas ele é intolerante à lactose. Eu falei, ah, mas vou pensar mais sobre o que está trabalhando ali. Txeu mai. El fla, pô, bo kes otu algen ten ki ta kume. Bo si bo intolerá ku kume. El ki fla ja. Nton ko ko pergunta-l. Ou kel kuza di ta txomadu ka si kenha pa la di otu office pa ben pa ben kaba ku akela palhaçada ta fla no nhos sa ken li ki sta ki sta aware di kuza di Chris Rock ki Michael tudu algen labanta mon fla abo Ben ago el ta kumesa ta lé. El ta kumesa ta fla, Ah, there's a difference between black people and N-word, não sei o quê. Michael ta fla, No, bu sta ta straga kuza. Ta ta nigga, ka ta sabia. Ma ten kel beep ka ta dexa eu lá pa yo. No, The Office a sério, man. E sima nu fla, ta da un vergonha lé. Ele di ki anu? Dipôs di kel Não, un série di kel hoje em dia ka ta fazedu. Não, é, é fazedu sequel. Tem um sequel, yo. Ah, ok. Tem um sequel ki kumesa pa ser es semana li. Oh, é? Ku otus atores, é, ku otus atores, é, é outra coisa. Só, se mi dipôs di kel episódio la, N toma un lisensa sabátiku. Sen ver kel. Ei, ei. Mas, un bes pessoal tinha, nem mundo era outro também. Ah? Era, era. Acho que é um humor mais pastelão di ki próprio ofensivo, sei que é aquele kuza di nonsense. E nonsense sempre engraçado, sabe? Yeah. Não, tem quem que gosta. Tem quem que gosta que É tipo, engraçado, ah, nem te dá um não, tipo, vergonha, mas é, tá te engraçado. It's funny as hell. Obrigado, Chacal. Pessoal, eu não sei, quase na reta final. Pa, pa freestyle? Pa freestyle. Eu não. acha? Não, não tá marca outro dia de freestyle. 50 horas de conversa, eu sou convidado, mas tem que ter Naruto. Tá arranja um coisa fixe para não pôr no Naruto. Só depois de setembro. Só dry. Só dry? Só dry para 3 meses. That's good. Para finalizar, Nuno, Cris, nós fazemos uma lista lá de nós. E coisa, recomendação para. Yeah. Cereal, Pode ser. leite. Top, top, sei lá, dá um top 3, top 5. Tipo, De coisas que eu consumo Livro. Yeah. recente Yeah, que, yeah. que eu gosto. vou te recomendar. Pode ser, pode Sinners, variar, é um define, Sinners é, é must, must watch. Aquele outro é, é aquele que me fala ah, logo no início, é Vampire the Hunter. É um anime antigo que tipo, de andura quem sabe já que essa fala para mãe tem um gráfico brutal para a época. Gótico. Então, bem, yeah, man, ele que essa coisa que está fora de seu tempo. Uh, terceiro, coisa que não é recentemente, que que ainda recomendo para nós hoje. Bom, é filme acho que Que lá não é, não é trailer. Filme da SQ. Yeah, que lá que eu sou, eu sou é trailer com meme, eu eu jogo falta só mais what to um. skip. Uh, coisa que não é, ah, nunca gostava a trilogia de de 28, 28 Days Later. Nunca é. Nunca gostava um olhar esse essa semana ali não é tudo três. Para mim não é aquele terceiro. Danny Boyle é Ah, ok. é fantástico. E, e, até uma é a opinião de um de as meninas no grupo que falou, me acha o terceiro filme que, que foi muito bom. Nunca entende para mim. Literalmente, então acha tudo três filmes feito um para mim. Pronto, o primeiro filme foi o primeiro filme que se faz com com câmera digital, tipo, em cima de um pai, a única câmera, até mais antigo. É, é diferente para modo e, e gráfico de filme é diferente. Mas em termos de género de filme, estilo de filme e modo que história é contado, me tá praticamente tudo mesmo nível de qualidade. Mas Mas qualidade de filme só na storytelling, não na, na equipamento. Naquele, curiosidade, naquele último ali, não foi filme, não queria perguntar, ô, teve uns, uns cenas, não sei se é filme inteiro, uns shots, que foi só, só com o iPhone. 15 iPhone da volta. É fazer um rig, Yeah. que a Yeah. cena vai, vai, vai. Yeah, A cena é, vai. yeah, é, tipo, man, mim não foi, é só aquela cena lá. Tem muita cena de aquele filme. E mim, tipo, me ignora aquela parte lá, literalmente. Nunca nem lembra dele. Mas não sabia me sabe lá, mas maneira que, que, que Danny Boyle tá, tá fazendo coisas raw é, é, esse é diferencial. Esse, esse filme tá apareceu com, apesar de, pronto, que o primeiro botou já era um low budget, low Sim. budget entre aspas, mas era 8 milhões de budget que teve. Aquele é low budget. Mas, É um é low episódio de Game of Thrones, pô. 8 milhões. 8 milhões. Game of Thrones faze un episódio di na início ki era 8 milhon, dipôs fika un mutu más karu. Kel Batalha dos Bastardos dja sta na 8 milhon. Yeah, imajina. Nton, tipo, e, e, bu ta oia ma era diferenti. A partir di sugundu filmi, bu ta oia kel parti di Hollywood ta entra. Pacing, manera ki es ta konta stória, atores di blockbuster, e Renner e Hawkeye di, di Marvel ben na el, e Idris Elba tanbe ben, apesar di e parse poku. E, Idris Elba? Yeah, yeah. Bu sta konfundi pretu. Ah? N ka konfundi, bo, é el. Nton, tipo, bu ta, bu ta odja kel Hollywood ta entra, ma se manera di konta stória i mo ki filmi, el ta parse-u ku kuza real, tipu dukumentáriu, algun kuza, bu sa ntende? I terseru filmi foi izatamenti na mesmu linha. É un un trilojia ki N ta rakumenda ken ki inda ka odja kes anterior pa aproveita i odja kes. N ta poi, ta poi pa un. Nunka oi ninhun. Nunka oi, ami é propi pamodi kila. Dja sta tudu, tudu 3 nau, tudu 3 é óbviu ki dja sta, kel últimu dja sta. Yeah. Não, na bom. Si. Bom, ten un ki N tene na nha lista. N ka pa mostra. Bu ta lenbra kel filmi Talented Mister Ripley ki tinha Matt Damon ku parse-m Jude Law? Yeah. Yeah, yeah, yeah. Netflix ben faze un série, Ripley. Yeah. Pa ken ki gosta di fotografia. Yeah, mo, N tene na lista, parse, N tene na lista. É preto e branco. Ne ka pa stória, ma yo, kel kel kuza la, N ka sabe ken ki foi diretor di fotografia. Bu pode da pause na tudu frame, tudu frame sta ben enkuadradu, sas. Tudu frame. Bu ta oia, sas, ka ten manera, ami dja nen ka sa kunpanha stória, N sa ta kunpanha manera, fla yo, ma gaju la é bon. É só pela arte. Mi mi é ka kel poku ki N sabe di fotografia, Cristiano ki inxina-m, dja nen ka ta pratika, ma N fika ku kel kuza propi pamodi konpozison senpri foi kel kel kuza ki era más difísil pa mi. Nton odja un gaju ta konpoi frame pa frame, tudu kuza pensadu, N fla, yo, modi ki debe ter sidu trabadju di kel gaju la pa faze? Txeu, sugundu, Eu ten mutu, bu sabe? Txeu, kuzê ki N oia ultimamenti? Ades bu bu manda-mi di un série Ki bu gosta. Di spionajen, é kes di kes ajenti sekretu, kes bu manda-mi un. Txeu, N sa ta oiaba algun kuza i N kumesa ta oia Books. Acho ki txoma books, ka? No, mo ki i moda kel ah, bookish. Bookish. Ki é un gajo, yo, é é é fixe. É tipo um Sherlock Holmes, ma más sóbrio. É un gajo na Inglaterra, el ta el ten un bookstore. I el el ta rezolve mistérius asi di krimi, não sei kuantus, el ta el ta djuda pulísia, el ta da konsultoria, má baziadu na livrus ki dja lé. Dja lé tantu livru ki el ta konsigi ba buska kel konhisimentu, el ta fika sénpri ta lenbra di kuzas i el ta rezolve. Má é mutu más sóbriu, el ka ten el ka ten kel kuza asi di Toka un violinu moda Sherlock Holmes o sin i uza droga kes kuza el é nha abo terceru bo asa realmenti nhos pega na un tempu Mo ka ten sa ta konsumi Ka ten sa ta konsumi i sa se trabadju Ma é sima bu fla-u, acho ki nu ten ki kumesa ta ten un organizason na nos propi entretenimentu. Define. Não, e dipôs N ka ta sa ta konsumi multimídia, N ta sa ta konsumi livru. Livru, exato. Oh, yeah, yeah, exato. Ami, ami di meu, N ta rekumendaba Frieren. Frieren. É un anime. Fantástico. Acho que na alguns votason é ganha anime di anu, na alguns kuza. É kuzê go? É un stória, un guilda tinha un elf, un anon, kel tradison, un elf, un anon, un umanu. 3 rasa, sa ntende? Kada rasa ten se lonjevidadi di vida. Nton Freedom pa mi é un anime aserka di modi ki tenpu ta afeta diferentis pesoas. Anon ta vive más ki umanu, elf ta vive más ki es tudu. Nton, ovi. Mo ki amizadi na es. Exato. Ta, ntende? Dipôs bu ta ben kel parti di I, i fixi del é pamodi kuzê? El é un stória ki kumesa sima ki kumesa di fin. Pamodi e e kumesa bo ta kumesa odja kuandu ses mison ki es ba faze djuntu kaba. Termina. Dipôs go. Es pa. Nton na kel viaji di kel elfu ka ta ta lenbra el sin ki N pasaba ku ku nhas amigus i 30 anu atras. Ya. Ma pa Ke el ka ta pa el é konsidera txeu klaru. ténpu ma e ta e e é interesanti pamodi e ta Sin, un e tonti ta e ta literalmenti. kumesa ta dizenvolve un kuzinha di kel sentimentu. É más pamodi talvês é umanu ki skrebe-l nton Sin. e bu ta ntende? Nton bu ta kumesa pamodi sénpri es ta mostra ma elfu o faktu di e ta vive milharis di anus E ka ta dizenvolve E ka sentimentus ta igual a pega, un ya. umanu, e ka ta pega É kuzas. fixe, é I fixe. el e kumesa ta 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 muda un kuzinha, kel kuza la poi e kumesa ta xinti ma foi na kel viajen dipôs Naquel di viajen. perkursu etc. E ba, Nton, e ba ripiti kel viajen ki e fazeba ya, dékadas atrás. é un anime rei di bunitu. I dipôs Fantástiku. kel otu séna tanbê, The Bear. Yo, The Bear. I nan ka The odja-l. Bear, yo, The Un é Bear. dos season, ten ki bai atrás ku E 4. un pamodi N gosta di ator pamodi Di ator, e e e ben ben na Shameless. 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 Ya. Não, mas é um série bem feito e depois eu curto, pace rápido, Ta sabe? konsumi, ta N ten konsumi. n ten ki ba odja-l, É, n é ten ki ba moda odja-l. Californication, 20 e 30 minutos. Oi, é? Yeah. É que sua. É série. Ah, kel N ta odja Yeah. la ora almosu. E depois ele mostra dramas di vários di pessoas naquele coisa, guerra, problema familiar, problema ku integra na sociedade. É, é um curto. Então, então, então usa txeu de Bear pa, pa kria conteúdo pa rede social, Ah, pa é? kel ki ta bende kuzas di kuzinha. Yeah. Ah, ok. Sim, Ideias, como, assim. como Yeah. coisa. Sim. Kel último é Oh, um filme, nice. é filme antigo, mano. Então não mesmo olhar Parasite. Mas é, mim, mim, quem É que tá é antigo, pô. Ah, só foi, tem uns anos. Yeah. Família lá tá matando eu. Aquela família que Parasite, que é coreano, né? Yeah. Coreano. Ah, Tá, sempre. Yo, esse Tem instala dentro de Tem casa. coisas que eu li que tá fã. Tem tem coisa que ela que tem. Mas que o- Freeload. A outra vive, outra vive fui, outra vive dentro de casa de, de uma família Oh, rica. puxinho, tipo, casa, gente, Man, Come on, literalmente, Parasite. Parasite é, é que não só para mim, já sabe nem hoje. Acho que é a primeira vez que me fazem campanha para um filme e ganha Oscar. Ainda bem que resolveu, né? E não, ainda bem que resolvi, entre aspas. Mas, tipo, é, é mais como um hoje realmente te reconhecer o que está fazendo na Coreia, Yeah. que Pessoal, é um cinema surreal. E para mais que eles tentam fazer remake, cataniano. Esse que eu consigo, esse que eu se nós consigo. tiver oportunidade agora. Ocidentais têm aquele coisa de jornada de herói, aquele transato, não sei o quê, para criar Sim. coisa, depois está um conflito, e de aquele conflito que também, não sei o quê. Pode, é, vou pôr com ele muito na um filme, como é, está mais bem escondido. E é, é que é tão escrachado, assim, você, é, é lá camuflado, mas que exato, sei lá, mas rom-com, tu é sempre, sabe? Yeah. Botar um alguém que se vira, não sei o que, tá coxa, um alguém, tudo está perfeito, depois tem que termina, depois não sei o que, aquele conflito, depois foi filme para tua. Dentro de chuva. Happy, happy, happy. Chuva, agora traz táxi. É sempre, botei aquele transato lá, cortado, assim, sem vergonha nenhuma. Mas- Aquele coisa que não sabe falar, Elton, de anime, de Estúdio Ghibli, naquele outro episódio. Sim, aquele layer. Literalmente, para mim, aquela Aquele, boca. papel, aquele, de, aquele de guerra, só assim, oh, aquele coisa lá. É. A mim, a, a É mim um te, a filme mim te que- recomendo a todo alguém que tá, que tá, que gosta de filme para ter um, para dar um chance para cinema asiático. Agora, se Para descobrir um novo universo. Uma lista de coisas que, que anda a ler ultimamente. Creative Act, de Rick Rubin, que está papel sobre criatividade, não sei o quê, mas de uma forma até mais esotérica. Certo? Mas está dando tchau dica. E, e muita coisa própria para prestar atenção nele. Eu falo, ah, aquele Elvis acontece comigo, ou nunca tenta aquele. E até papel de uma perspectiva de música, como aquela que é, que é conche, mas de vez em quando tenta trazer o exemplo de outras artes. Então mostrou aquela coisa de uma que tem que ser perfeito e não sei o quê, e uma arte é para boa e não para pessoas, e uma hora que tenta fazer para para pessoas, mete perde aquele significado. E, e é uma leitura fácil, para modo é capítulos pequenotes. É Creative Act. E naquele mesmo linha lá, também leu um de Steven Pressfield, que é The War on Art, que é a guerra da arte, que é também naquele mesmo linha de coisa criativa, mas ele até pega mais naquele coisa, coisa que até deixou criar, que até, que até dá nome, resistência. E até dá exemplo de, seus vi, de ser vida, como que resistência, não sei o quê, e como que te torna profissional. E profissional que você está falando é aquele coisa. Ele como escritor, ele está falando, ou tem coisa para escrever, ou que tem 9 horas, não sei sentado. na nha meza pa skrebe. N ten kel ritual. É moda trabadju. É ka ora ki inspirason ben. É xinta pa skrebe. Ten un otu ki N lé resentimenti ki é kel-la, kel-la dja é un, é meiu ki un autobiografia, storytelling ki é O Carteiro de Auschwitz. Sas, é é un livru, ta inpresionou, sas. É un gaju judeu na na Pulónia, kuzê, el ta bai pa Birkenau, dipôs el ta bai pa Sas, N ka sabe modi ki el sobrivive, el bai pa kes pior kanpu. E adulescenti e e konsigi sobrevive e tal não sei ke e e ta kontou kel storia manera ki se menti ta ta panhaba kuza el por exemplo e ta notaba ma alemons gosta di un kuza e ta kumesa ta fazeba por exemplo bu ka ten trabadju bu ta moreba. Kantu e ka sa konsigi atxa trabadju na kanpu, e kumesa ta finji ma e sa ta bari kau. Gaju ta atxaba senpri manera di sobrivivi, sabes? Kel-la. Poxa. Da txeka-s. Kel-li, kel últimu li ku fla li é interesanti. Ten un más, ki é más na nha lane tanbe, ki Ki é McIntyre ki N papia nhos ki essa ki txoma jogo duplu. E e é stória di por exemplo espions alemons na Inglaterra e kes kuza ki ki viradu e otus tanbe ki era di inglês ki vira na nton é um é um kuza double agent é um konjuntu di stória di double agents. Rapaz ta gasta fla bom sa mai. Às vezes es ta bai es ta ser Tinha un ma N ka sabe é ka pa ser me na jogo duplo é na otu acho ki N leu é ki é di McIntyre tanbe ki ta konta di un kel é gajo mas abuzadu ki ten alemãs manda-l e kria un redi di spionajen so ku spion fiktísiu. Ka izisti. Ka izisti. E ta mandaba relatóriu tudu Tudu era el. di ajentis e ta resebeba pa pagaba. Pa kal. Gada mente. Cris, bu ten ki faze mais episódios ku membros. Si calhar nu gosta di. Sim, ku membros, yeah. Nu pode traze dos algen, gosta ku spasu mas Ku spasu, li nu ta, ku 50 por exemplo, nu ta faze dos algen. Ok. Bom, antis di N skese, pó, kel dia N skese di di da Sam se se lembransinha di popcorn. Ser un bola di kristal di Naruto. É Naruto, Yeah. epa! Kel-li Naruto ta uzaba el pa kumunikaba ku Minato. Yo, é sei, kel di Naruto di Son Goku. 4. 4. 4. Kel é kel di É Goku. ka digna nem na 5 strelas. Kel é bom, kel é kel di Goku próprio. Convidado. Di Goku é kel strelas. Convidado Esse é imperfeito. bom. É 5 estrelas. Ah, bom, Thanks, kel é bro. especial, pô, kel era di Goku. Mano. Yeah. Campeão. Kel é, Thank you. kel é pa, pa, pa bu ka skese di, di kel É também pa episódio. Xavier. Bom, Exatamente. não thanks lá pa, pa tempo, né? Mas acima de tudo. Não, Exato. e E te agora, agradeço agora pelo convite. praticamente Foi, vou, você, porta aberta, vou entre ser host. Yeah. Exatamente. foi, foi uma conversa que nunca sabe se quem está a ouvir está te interessante, mano. Ah, foi Não, Para aquilo mim é foi. de certeza. Para de nós foi, certeza. para nós foi. Para nós- E sim, principalmente para nós, que, que Isso. acho que primeiro, se, Creative se para Act. nós, Yeah. Faz para nós, man. exato, se para nós já, já, já vale a pena Não, mas. e com o tempo vai também Isso não vale, aquele aquele que é essência de, de popcorn que nunca traz para o podcast, então. There you go. Yeah. Agora, quem eu esquece, e, e like and subscribe sempre. Que ele ainda faz sempre, que agora o Rudy tem sempre aquele, aquele edição que eu põe top no fim. De ser Like and bom. subscribe, ativa o sininho, aquele Isso sininho aí. tá plim. Pô, se, se nunca pedir, às vezes alguém pode esquecer. Não, isso Mas era para, era para não pedir no início, pô. Sempre não esquece aquele Problema pormenor. é que né? ainda nunca tem nem, nunca Yeah. tem nem aquele. Na, mar Nós é un- unconventional, eu. na marketing é aquela que eu não estou a falar. Cliente que está de bem, eu eu pode falar com o Zé Yeah. mas se tem call to action, se eu falar, é ele. Ele, yeah, exatamente. Então, pessoal, Ali de baixo. ok. Like. Campeão, é isso. É nosso. Ok, velho. It's a wrap. É nóis! Tá fim demais, tá?